Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jing bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3-na a, na bolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile na thilgon aboncha lolhing ding ahi ti na kisun e. Insung mite na lolhinna ka kipapi ve. Khosung mite le na kol le na pai cheng hon jong. Tule hiche kipani khoa i nui khom u tin. Apat a jo i hin insung a ding. Apat a jo i hin khosung a ding. Hahsatna le boina ho hin nitin ei um kit uve. Ei panpi ding umlou bangin laitip adang e. Pakai ka ngaina vang ahing jing e. Kei din Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lam lhungin kilam hi jongle, hiche kin kahin ei umpi jing, ei ngailut pen ahi, kei a ding. Na musah jing, na umpina, na thilbol asei jiuve. Ei ngailu ding umlou bangin, laitin ka tap e. Nangma bou nahi kit e, na va em chu. Kei Pakai pha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kei ahi jongle, hiche kin kahe, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Nangma lama pang ho, huhdoh lou a pang uve. Shadrach te ho, na musah jing, na umpina kilang. Ken jong hiche hi ka dei pen, na kengbul a um hi. Hichu alu pen ken jong ka tahsan e. Kei Pakai pha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kei ahi jongle, hiche kin kahe, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Kei Pakai apha pen e, o kei dingin apha e. Ka lamlhung in kei ahi jongle, hiche kin kahe, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Hiche kin kahe, ei umpi jing, ei ngailu pen ahi, kei a dingin Pakai apha pen e. Pakai vahchoi um jing hen. Tuni hi mi sang tamtah dinga dammo veisetna ham, ahilouleh thina manna jat chom chom a kimanchahna hiding ahi. Hijongle Salem houbung mite, chule Gugun insung mite a dingin Pathen phattheibohna ho simphong theina, Pathen thangvah theina nikho hijeh in Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Chule Gollhang Kamgun le Gugun Kipgen, CISF lolhinna chunga Pathen thangvahna maicham kin gon. Theme: Pakaiya kona eipanpi hung ahije. Psalm number 121, chang 2. Minister, Reverend T.H. Touthang, Church Pastor. Artist, vahchoila, tunia lungna chimtah isahpeh diu, Gollhang Paogouthang Kipgen. Reception a itoupeh diu chu ahile, Pa Hahao Singsit le Pa Satneo Chongloi, Mission Chairman, chule Mission Secretary hon ding ahi. Amun hi church campus ahi, anikho 7 January 2025, aphat hi pung 10:30 kiti ahi. Hijongle minute 10 ahung val jep tan, achuchun akihethem u hite. Vaihom ding chu hile Pa Thangboilal, BYD Chairman hintin, keima kahitan. Thangvahna la isah khom ding u, houbung la number 4, Vo Pathen Chungnung Pen ti hi holdoh san ana koi utin, hiche la hi jou teng le isah khom ding u hinte. Thangvahna la kichai teng le, thangvahna tao, Pu Jamsing, Sunday School Superintendent pa, eineipi diu hinte. Hiche phat hung kichai chai le, lemna thusei, insung mite a kona, Pu Janglun, aman ahin lahpi diu hinte. Lemna thusei kichai teng le, maicham luidong, Nu Lhingneo, insung minu, Gugun nu a kona hiding ahi. Maicham luidong kichai chai le, Minister pa phat hung kipai inte. Minister pa phat hung kichai teng le, houlimna ho hi, insung mite, pute ahin, Gugun pute, apa pute, Vanneicha hung kilha ding hintin. Aban teng le houbung a kona, aban teng le veng sunga kona hung hintin. Aban le houlimna, tunia kin neipa, Golhang Gugun a kona houlimna nei hintin. Ama hung kichai chai teng le, Pa Thangboi, Proprietor Gunchu, aman phat eina lahpi diu hintin. Ama kichai chai le kipa thuseina, Pa Holthang, bepa a kona hung hintin. Thangvahna la, houbung la number 28, Pakai phatthei neilhauvin ti la isah khom uva. Phat chaina le ankong dia taona hi, Pa Hahao, Mission Chairman pa, eineipi diu hintin. Hiche chu chomlam tah a, alomlam tah a, tunia kimanchah diu program kahin phongdoh hen lang. Iumna mun cheh uva imit nasing utin, Pathen mapuina ichan thei diuvin Pathen henga taona anei ute, tao ute. Loupi pen, eingailu le hinsing ka Pa thengtah ka Pathen, Pakai. Nalungset nangailutna, nachate ho nangman neichan uva. Tuni nachate ho adia, hiche lai houbung. Chutahsa damlona thei jat chom chom ho kon in nangman neichom khen uvin lang. Ka program sung uva hin Pakai nangma loupina hung kichoi sangin lang. Kabol ho jouse chu nangman neipui diuvin hina kataovin ahi. Phat ho kapat uva pat a kachai tokah seuva. Nalungset le kau thenga neimapui diu, neimapui diu ngaicha. Neilungset minthangvah in kataona te ho. Chonset le thina kom laitah uva, thasam manu thengtah lhadoh pa. Hatchungnung hingjing ka Pakai Jesu Christa min kataona eisanpeh uvin. Amen. Masapen in, tuni nikhoa phattheina, kipana, maicham semtheina hi Pathen phattheiboh jal ahin, masapen Pathen henga kipa thu kasei e. Chule tuni nikhoa mipa, minu, chate, hung kalson jouse, tupa Gugun taopeh ding le phattheiboh dinga nahung jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, nabonchauva keiin salam bol lou hijongleng, nangho hung kalson jal in, kipana jal in khut jeh lam salam kabol ahi. Chule tunia thempu a eipanpi uva Pastor pa hin phatseh in, insunga avaikon, availhunga taona eina manpeh jing u ahin, tunin jong kipana maicham ma eidinpeh kit thei ding jeh uvin, ama chunga jong kipa thu kaseiyin. Chule mi dingin imacha hijongle, keiho insunga dingin Service neilou te, tuni chan geiya hi insunga service khat cha kiumlou lai ahi. Ahi chu chung chon chun Pathen lungsetna jal in tuchung in athil in neocha hijongle gugun in ama Pathen athilpeh dungjuiya ahin jihdoh tho ahi jeh a chu anu apa api apun kakipah uve ti vetsahna ngailut chang nan kikou khom nauva nahung soh kei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule apa pute jong amai u kamun, pute chunga kipa thu kasei in, chule Gugun pute jong amai u kamun, kakipah in, amaho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Ajeh chu eijong Kukite hi thi ni hen lang kipa ni hijongle pute jaolou in imacha kibol thei pon. Tunin pute, apa pute ahin, ama pute ahin, namai u kamu jeh in nachung uva kipa thu kasei in ahi. Chule houbung sunga nute hon phatseh a chate ding le tute dinga taona nana man, nana man u chu tunin kei u insunga ahung guilhung e ti kamu in, nachung cheh uva nute chunga jong kipa thu kasei in ahi. Chule tuni kipa thu sei dinga hi kei eini kikoi lou ahin, napu a mong jong mo in natu. Phat ong subit dinga hi ei kikoi dan a lou kakila, kakiging man pon. Ahi chu kipa chu isei le kipa ahi jeng a kalval ong thasei ding ong cham ding pon. Tuni chun kipa thu sei dinga chu ka upau Nganseu le a ong thei le ha, adam lou ham ahung tapon tia chu ama khel a kahin sei ahi. Thusei thei jong kahi pon kei hi. Lasa thei jong kahi pon, hijongle kipa vetsahna a chu phat ong chu kahin bol ahin, seikhel um intin, seithumlal um intin. Chu jouse chu Pathen in kingaidam utin, kakipa thu kahin sei le chu hichan chu hitante, kakipah e. Hello, nabonchauvin sunpha, sunpha eipeh uva Pakai Pathen thangvahna kapen, chuteng le hitabang kin kigonna chunga hin kiminphah sin jong, kineite chunga kipa thu kahin sei e, Pakai vahchoina dingin, O loupi pen, ti la hin sang. Hello, hello. kahi a, hibang lom a, hing lem lhasam, neipui hoi dan hi, kakipah tange o, Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Loupina Pakai chang tahen. Kipa. Gal le tol nei hijongle hen, vannoi leiset boina le igamsung khopisung boina umlou hela, tuni nikho phat pha le phat hoi eimusah uva masapen tah in Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe. Chubanin tuni insung miten kipana nikho a hung lha dinga ngaichat jouse, sopi le nao, tuni a kin a kikou ho jouse, boina hahsatna tampi ho nahin dalhah uva tuni a hiche keiho insung kipa nikho a kipa khompi dinga hung kalsong ho jouse, nachung cheh uva kakipana kahin phongin, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kahin pe in, chubanin kakipana le kangailutna lemna salam kahin bolsoh kei uve. Kakipah in tuni hi Pathen in phatthei eibohna chate, chapa thum le chanu khat eipe in, hiche ho lah a chun chapa thum lah a aneopen Gogun in gunchu tah a, atom pan tah a hung panna jal a lolhinna ahin nei jeh in, chapa chunga kakipana sangtah kahin phongin, chuteng le hilai muna insung minu tia maicham guidoh thei dinga dinmun pha eihin gonpeh, kin le dong hin gonga a u te ho abonchau chunga kakipana bulhingset in kahin phongdoh kit in ahi. Chubanin tuni a hitobang lolhinna ahin nei theina ajeh, insung mite in maicham ahung kisemna chan a chate a dingin nikho, Tuesday nikho hi ahung kiladoh jingin, chuteng le ichangval a keima changval in jong taona hiti chun ana kimangin, insung mite le keima changval hilouva, houbung mi, chuteng le nute ho, chuteng le api apu dol, ani agang dol ho hijongle chate ho lolhin theina dinga Pathen henga itaona ho jouse Pathen in eisanpeh uva, hijeh a chu tuni a hitobang lolhinna um thei ahi jeh in keiman kakipana jal in maicham kahin koidoh nomin, seiding tampi chu um jeng jongle kaphat hin chan chun hin chai tang kati, kakipah e. Amasa in, tuni nikho a chapa Golhang Gogun in hitobanga insung hihen lang, khosung hihen lang, veng sung hihen lang, houbung sung hijongle kilom tah a Pathen angsunga thangvahna thei dinga maicham hin gondohpi thei uva, nu le pan jong kipah tah a Pathen loupi phondoh theina dinga tohgon ho ahin gondohna chung uva, adeh in chapa Gogun chunga Pathen loupina eiphong uvin, ama jal in Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Kakipah lheh jengin. Hingneo in ahin sei tan, amaho hi chapa thum le chanu khat ahiuvin. Game Village a kana chengkhom uvin. Keiho hi chapa khat le chanu thum kahiuvin. Akile bul kahiuvin. Amaho ahung lolhing masa tauvin, tunin chapa Gogun. Pathen in hitabanga lolhinna ahin pehna chunga hin, anu apa taona jal, api apu taona jal, insung mite taona jal hintin. Kei jong chulai kahung lhun kal hin, ama a ding hin maicham, tuni nikho a hi kahet khel lou ahile, athum vei chan ham, ali vei chan ham hitante. Gugun a dinga maicham kisemna kadin doh ahi. Nu le pan jong avaikondoh ding jongle thangvahna maicham, ahung vailhun jongle thangvahna maicham, akondoh kit jongle maicham. Ahin gong jiji lhon in hitin taona kimang jin ahile, hijoa apun asei bang chun maicham a in kou jing uvin, ana kiche jin ahile, tuni hin Pathen angsunga lhingset a kiding thei tan Pa Pathen kathangvah in. Adeh deh in kakipana lenpen hi, chate, Pakai angsunga anu apa in handohna anei ni a pat a hi, Pathen thempu ho hin taona a ana kihasei pen hi chu, Pakai, nacha hi namin seilet lou, namin sumolpho lou, nangma min loupui phongdoh thei hen tia ana kitaopi jing lai hin tunia chapa Gugun a dinga hi Pathen min loupui phongdohna thei ding akhat channa in kamu in. Ani channa hi a promotion jong hi maithei, ahilou ahile ajinei jong hi maithei. Hijeh chun hitabanga akhatvei channa, houbung mipite, khosung mite, u le nao, api apute ho jouse in kou khom uva, tunia hi maicham ama dinga isem theina chunga Bible chang Pakai a kon eipanpi hung ahije ti khu ahung kitahlang in. Insung mite in kei eidoh nauva chun Bible chang ipi ikoi diu ham atiuvin. Nahon nati penpen khat, vannasah penpen khat chu koi jeng tang kati ahile, nang thusei ding nei ti, nangma di kahin sei tiu le, hiche khu Bible chang kahin koipeh e. Bible chang ikoi khu simdohna nei katin. Khatna chun pan kate. Kadei in hoiya kona eipanpi ham tin keiman thinghang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Pathen thu simnau, Pathen in athu ibonchauva ding phatthei eiboh peh hen lang. Chomcha taona hin nei kate. Kakipah uve Pakai. Tuni nikho a kachapau Gollhang Gugun, nangma phattheibohna channa chunga, tunia hi proprietor pa jong invite abolna imu uvin, hoilai a coaching abol ham ti chu ivet na hile Gunchu ati e. Gunchu proprietor pu jong invite ahin bol uvin. A coaching center chu amin chu Gunchu hijongle, ama agunchu lou ahile, tunia hitabang hi umlou ding. Hichun gunchu tah a apan a, ama le ama kihabol a, gollhang hina, ipi ham, lolhin theina ding khat na, nasatah a panlah laitah a chu, hoilang khat na chu bolnom tohnom tamtah um ding. Hiho jouse chu adalhah a, atup adoi pai gunchu tah a abol a, hiche gunchu coaching center a hi nasatah a, lekhabu ho vet thei avet na, ahilou le oja ho doh thei adoh a, hitabanga chu ahin bol ahile tunia hi lolhing ahi. Lolhinna kiti hi mo um thei hipoi. Akihabol ho, numei hen lang pasal hijongle, akihabol ho chu lolhing ahi. Hichun akihabol ho imu jal in Pathen thangvah uve. Hiche habol a kibol ho chu Pathen phattheiboh ahi. Achu David hin ipi asei em tile, hoiya kona eipanpi ham tin keiman thinglhang lam kave. Ahiloule phaicham lam kave. Ahiloule damlah kave. Hoima dang a kon ahipoi. Pakai a kona eipanpi hung ahi ti amu chet jeh a, ahetdoh thei jeh in Pa Pathen ithangvah uve. Tunia ichapau Gugun, Lolhinna in pe jong chu hoiya kon ahipoi, Pathen a kon ahi. Pathen in damna pe a, coaching abol lai ta, ahilouleh hitabang competitive ho pang dinga alhaina a hen lang, ahilouleh achena ding hen lang. Interview um ding tai, tarik hijat nia chu physical kive ding ahi, iti ni ho bang chun dammo veisetnan achunga natong ta hen lang hile, ache theina ding ham, che thei talou ding ahi. Hiche ho jouse chu aphat phat na vaikon doh theina chu Pathen hung pang ahi. Ahung vailhun kitna thei jong Pathen pang ahi. Vel khat lele vaikon ahipoi, jong kan sei tan, akondoh kit jongle maicham kisem, akondoh kit jongle maicham kisem. Hitabang hoa chu avel vel a akonna hi Pathen jal a chu tamtah ajeh jong um maithei ahi. Hijongle tunia CISF iti pau hi Pathen jal a chu hung lolhing ahi ti hi imu jeh un Pathen loupina ipeuvin, ama chunga kipa thu sangtah isei uvin. Mi tamtah hi service mu khalou, service nei khalou, service he khalou jong kium ahi. Apu apat, apa khang a jong, acha khang a jong service he khalou, umda lou ahi. Tuni in, Seiboi le Lhingneo insunga kona chapa Gogon in service ahin mu a, tuni a hi Pathen angsunga kipa thanom pumpum a, Pakai huhhingna, Pakai phattheibohna, Psalm number 126na in aseina chu, eiho din Pakai in thil nasatah tah eibolpeh u, ikipah tauve. O Pakai, kachan diu neisem phatpeh tauve. Negev gamsung tuidung long neibahsah un ati. Tuni a hi ipu ipa in, ipi ham, kemlou bel ati, kemlou bel cha ati. Government service ahung hi teng le chun, idammo ni jongle, imo lup jongle, ilo um ahi. Ahivanga chu private ho tabanga chu hatah a itoh le sum kimu, itoh lou teng le sum kimu lou. Idammo sunga jong kimu lou ahi. Government ahung hi teng le chun, ilo ding chu medical leave ikilah jongle, lhakhat lhani hijongle, leave ilah jongle, ilo kimu thotho. Ineh ding chu tan lou. Ihung pension kit na jongle, i pension jou a jong Pathen in itohna ho jouse chu eia dinga ga phatah in sem kit na jong chu kine kit. Hitabang thilpha hoiya um ding ham? Pathen peh ahilou le, mihem ten amu lou ding ahi. Hiche Pathen peh hi, thangvahna hi itabanga express phondoh ding ham? Pathen angsunga offering, maicham, thilto peh a Pathen thangvahna hi ahoipen, aphapen ahi, Pathen thangvahna manna. Tunin hiche hi Gogon in lolhinna nei hen lang, insung miten Pathen thangvahna maicham ti khat hin sem hile, hiche a maicham Pakai angsunga akiluidoh maicham umlou ding. Hiche maicham Pakai a dinga gingnamtui ahi ti hi Pathen loupina ding kasei doh nom ahi. Pakai a dinga gingnamtui ipeh pau Pathen kipana ahi. Hichun Pathen chu iti thangvah ding ham? Giving offering to the Lord. Hiche best way to give thanks to the Lord. Pakai aphapen le ahoipen a Pathen ithangvah nau chu ahi. Verbally thank to the Lord. Athu a jong Pathen thangvah thei. Tua kin kan sei pai athu a thangvah nau ahi. Ibonchauva thei la, keiman athu a kaphon. Chong hi thangvahna, ipi jeh a, nang jeh a, kei jeh a chu, mipi tamtah ikhop uva, mi khat in Pathen thangvahna thu asei chu, verbally, athu a Pathen ithangvahna ahi. Tin le, Pathen in Gogon jal a, tunia hi eiho jouse hi, hung uvin, Pathen phattheiboh kachang tai. Nei hung kipapi uvin Pathen thangvah khom u hite tia. Paisa mansah nu in ahol a amu phat na, hitabanga chu lhung lai a, athih tho a, ahilou le candle a, ahol tho a, amu phat na nei hung kipapi uvin tia. Kelngoi ching pan amansah a, akelngoi amu phat na nei hung kipapi uvin ati tabanga chu. Ama a kona chu eiho jouse ikipa khom chu Pathen thangvahna ati ahi na. Hichun hitobang a hi Pathen lam chom chom a ithangvah ding ahi, ti ahi, i Bible in eiseipeh u ahi. Hichun ibonchauva phattheibohna ithumpi diu, Pathen ithangvah khom diu hi kahin deisah in na. Hichun Gugun jong, hilanga ahung ding pha dem, hoilai a, kei sanga sang kit ding ahi. Hijongle, ibonchauva itaopi diu kanom in na. Hichun keima achunga na kahin nei ding, mipin itaopi diu, achaina kin kahin la ding ahi. Hichu kei phat na chaina ding. Ong, bonchan Pakai janan, ihina thei chan tao ute. O loupi pen, hallelujah. Ka Pathen u nangma, mi lungset them Pathen nahi jeh in nangma thangvahna kahin peuve. He Pa, kanao u chapa Gugun, ahung pen a pat na Pathen nangman nahin ven a nahin chin a, ahung hol lhon a Pakai, chapa Gugun chunga sum le pai tampi nasen lhon na jouse kipana lungtah jeh in Pakai nang kathangvah uve. Anu apan tampi ana semdoh jongle tuni hin Pakai asemdoh lhon sum tan ti Pathen, nangma a kona hitobang kipana, chapa Gugun a kona kamu thei jal in nangma thangvahna kahin pe uve. Pakai jin chapa Gugun phattheiboh jingin, achunga namai vahsah vah jing jingin. Hitichun nangman chamna le lungmonna pe jing jingin lang, abolna jouse, atohna jouse a Pakai jin lolhinna hin pe jing jingin tin nangma khut theng a kahin pe e Pakai. Tengle He Pa, tuni a chulai muna insung mite le u le nao kikhom jouse, ama vangboh channa dinga maicham ahin puidoh jouse Pakai nangman lungset tah a nasuhtheng a phatthei naboh ding tin nakhut theng a kahin lan e. Nachate kataona eisan teitei dingin Nazareth Jesu min in kathum ahi. Le, ei phat chu katan le kathum e. Pakai ka Pathen o, vangbohna chamkim o, nanga kona hung longthai. Aloupina lom e, amantamna lom e, letseh nin ahung longthai. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, nang min kahin vahchoi jui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung longthai, aloupina lom lom e. Kum tin lha tin nin a, phatna athah jing e, vangbohna thah alom jing. Thimthum sut jou ponge, gam in sei jou lou ding, sim jou lou na phatna o. Vangbohna Pakai o, sangpen Pathen pha o, nang min kahin vahchoi jui. Vangbohna tuina o, keiho din ahung longthai, aloupina lom lom e. Pathen umpina ichang uvin, seimasa seitah uvin, ngal le tol lai jongle, chule amimal cha mi kisah lona khat chen sa in jo hi. Hijeh chun tunia phat mantam tah ho in la lahpi uva, ka insung teu Pathen phattheiboh kachan nau maicham neihin umpi uva, tupau chapau golpau a dinga taopi ding le maicham sempi hung jouse masan apu hina in nabonchauvin kum thah salam kahin pe e. Thu kasei masangin themcha khat, tuna hi ka Munlen lolhinna chunga kikhom hita diu chun, hilanga ipi tile ka Munlen dinga ipi ipi a vang kigol cha dem ding ivam ti jong chu mipin het nom jep chu katahsan. Hiti chun, chomlam lam teng kahin sei nom, kahin phongdoh nom. Amasan, lang kahin tol jeng kating, kaka ho chu insung mi ho seidai jeng kating. Lulung ga ding tile mo. Anu jong ga ding anu. Anu ding mo. Na thum ga ding mo chi Lulu, Gugu na dinga chu apen apute ahi. Anu dinga chu chi anaopa ahi, Lulu ahin Pangdang. Abana la apaneo ahin, abana khole Gugu nu apen na anu ahi. Kipa me ga tu te. Abana ho khu apa pute ahi kit in. Apa net ngai mo se tin pa. Apa pute hung ding u. Nabon hung ding u. Nabon kati la, api mi ga cha, mi ka ding khu. Apa hung po in, jongle, ama hi, apa khel a tung ahi mai in, ama kho le, Pu Gun tinga chu alungman le bite hi. Ama lungman le di mong mong, ama lungman le, apa lungman le di hi. Hiche hi, ting, abana le, apute, ama pu chu aum tapon. Satan power dinga, ama pu chu aum tapon, athi tan. Hijongle, apa neocha pa ahi, abana hi. Hemong akitin, ama tilai phai leng konin tua hin ulet ada kibanga, supplement a hung jam di hi. Kipa me, pa to jong na. Insung mi ho sei ka te. Ka di ding o. Ka ding phat phat di te chang phat. Ama vang hin he so kai mai te hin. Amin mo kipa le mi le ho ka kivat pek che. Ko tu chairman pu ahin. Nao Thang Khulin ahin. Ama ho hi mu le han han ho min mai le ho te vat pek hin. Ama jong tunin paneo khat ahin. Hijeh a chu ka ga phun in tin aban kit in ka ga ga rang ka ti langa, ni ba tu ka ti. Ama hi, ga di mo na ni na di mo. Ama hi le, net so ka ga met juai tan. Ka monu Nemcha, ka dinga pa hin, veng sunga jong mopo chairman, haosa hin, abana hi, Pu Janglun ama jong, veng sunga jong vice chairman ahin, eiho town chairman jong ahi ti chu ka ga phun in tin, i ga to pia lo kipa min. Ado jong min tu ado. Abana hin. Ama hi, asang kal bom pesa kala. Mi jong ama sangin anaopa Paokam hi ahe, na pang na ho sa pu. Pu Paokam, upa Paolam. Ahin, ama jong tunia hi, insung dol a jong, mipa khat, mipu khat hin Kamunlen jong a chu, apute khat, keiho batch khat chu ahin, ama hin. Gunchu tai hung pi da lun a chunga kipa thu sin e. Adang dang u le nao, ga phon dinga pha tah tah le, ngailum tah tah, jam tah tah, tampi a um da lou ahin. Hijongle, kingai them u tin, chang chu sei da mai u tin. Langa kigol hoi, ibola tabang ti ga he thei ga niam niam kan sei. Apu hi nen, chomcha khat ka ga sei nom. La bol hon, taona che tunin phattheina hung kum e, ati bangin. Tunin athah tan ka gel dan. Hijeh chun taona kiti in, thil a kikhel sah thei in, thil nasatah bol thei ti hi. I ha sei pen u le, i het pen u te hin, tunin jong ti hi, nasatah in ka gel dan, Pathen ka thangvah e. Adin ka, Sei ding chun keiho hi, nahet u chu ahi, Kipgen ho kahiuvin, Kipgen sunga chun Hansong abah bah kaum uvin, keiho Pangjang te Hansong te kahiuvin, Hansong te lah chun abah khat kaum kit uvin, ti chu Kimpao te kakiti uve. Kimpao te kakiti uvin. Hiche ho lah hin, Kipgen in min asei le, amin phatna jong aumin, amin setna jong aumin. Lekhathem ho chu, lekhathem pen Kipgen ho jong kitin. Malai a them masa ho, Thangkhopao Sa, Kaikam kiti ho, Lambuthang kiti ho chu, lekhathem masa lai nom. Hiche ho jal chun, athem lou ho jong chu, athem dan a kimu gam tan. Kipa um tah chu ahi. Ahivangin aphalou lam tah chu sei ahile. Mi gu le sa a thi popo chu ipi nana thi ham tile, Kipgen nana thi ahi, kiti kit ahi. Min phatna le min setna hi Kipgen ho chunga hin abah chang lou. Adeh in keiho insung hi, bahkai a chun atamtah chu lekhathem um nai, service bol jong tamtah um nai, ahivangin keiho Kimpao kiti bou sung hi. Kalhasam behseh uvin, service bol jong kaum pouvin, hitabang chu mi lhasam bahkai insung khat chu kahiuve. Ahinla kipa um kasah khat chu, kum 2017, 18 lai chun, cha naopa Thanglen tan kakeu lim a, insung hi service khat cha um pouvin, jachat jong um ahi. Hijeh chun Pathen beh lou ngai e tin, kana keu lim ahi. Hiti chun Lamka langa cheng loi kaum uvin, Moreh a cheng loi kaum uvin, Phailengkot, Pangjang, ahilou Saikul. Kakithe seh uvin, hijong kakihetto behseh lou tabang kaum uvin, hijeh chun maicham vai semkhom lou a le Pathen na imacha hilou diu ahi ti hi, neo neo chu kahung kihou un. Hiti chun Khulek, Tahtol Holngam Bethel taona bol a khun, mun a khun, ni ve thu ve lang hi taokhomna kan mang un. Tua kasei bang chun, insung hi ilhasam uvin service bol a khatcha kium pon kati uvin, Pathen a kana taokhom un ahi. Ahinla na, Meitei gal ham phan katao tapouvin. Ahivangin kageldoh chu Pathen in kataonau hi asangin phatthei boh e ti hi tunia kaseidoh nom chu. Hichea kon ahin, Phailengkot ahin kanaopa chapa ni in service abol in. Khatpa jong tutua Gurgun a tabang bol ahi. Adam le kimuto mai thei. Ama chun ahin sei in kipa thu. Kanao kachapa Gurgun chu, apa jong Seitinpao kitin, ama jong chu, hiche kijih ding ti kajan, atin khat na chu aphone ahin. Nikhat na nun jong seiyin. Amani chu, ama insung a chun ni aumin, Lamka langa mi khat, police khat aumin, Pangjang a police khat aumin. Tuna Gurgun pama hi umdan hi nga bep ahin. Chule tua naopa Thanglen chanu khat jong hi Kolkata a service neo khat bolin. Hiti chu vele tabang bep chu kahung hi. Tuni hin taona hin nasan thil bol thei ti hi tuni hin mudoh in aum thei in, amasan chu ho jouse dan Pathen kathangvah e. Ani na kasei nom chu ahile, tuna katute, katupa Kamgunlen hung lolhinna chunga hin kakipana khat kaga sei ding chu ahile, Injon pastor pa nang sei nan, kei seh seh kakiti pon, insung mi ho hin Pathen a lhahsamna jal kinei jongle, chate a dingin Pathen belna ahung kinei jing chu lhonin, Gurgun in taona angaisang in, keiyu insunga jong hin, achama hin themkhat Pathen abel e kitile kasei val lou ding. Kakipapi ning ta chu, Class 10 exam abol lai in jong anu le apa jong kaumpi nei tiuvin. Ken jong go tamtah kakiken chu kimet dingin. Phai a hin, Jomi Vela koma BOC a khun exam bol lai class 10 lai chun kaumpi. Ahile, itia, school a che ding seh le hin, he pu taona mun ta che, kache ding tai ati jing ahi. Ama la sumil lou ahi. Hiti chun taona kamang jong class 10 jong chu hung pa hung lolhing in. Achom lama sei ding chun, chule adang dang a, Pathen loupina kasei chu, kei katam tao pen dam ti jong kaginmo. Jingkah seh jongle, hon sunga tao jong kahin. Hijeh chun katute ho abonchan kachate ho, kamote ho hin, kamin phatseh a, jomin, a insung mite ho jouse taopi ho kageldoh in, hijeh chun lhasam lheh jongle, jingkah seh a Pathen ang kabel a, ka insung, kachate, kamote, katute ho dinga, kei jong maicham sem jing kahin, tunin Pathen eilolhin seh ti hi kamu Pathen kathangvah e. Tun chunga hung lolhinna jong hin, hiche program hung kigonna hin, u le nao houbung sunga mi ho ahin, pama ho ahin, lamkah tuikah bazar a kimuto le, nang jong Pathen na natoh a, Pathen na nang tao a jin, tunin kipa lolhing e, tia kakoma kipa thu sei a salam eibol lou hi, mi phabep a um in chu ho dan jong kipa um kasan Pathen kathangvah e. Hijeh chun sopite ho tunia kasei nom pen, tunia lolhinna hi. Kasei bang chun Bethel a taona na kimang in Pathen jal in mi gup hi kilhasam le jongle service a hung um thei in, tuni jong keiho insung a um thei in, ti taona kiti hi, tha tah in ti chu pha lou tah kiti khom le hin, avaipoh pon le kasei chu ipi ham, na lampi Pakai jeng a lhung in ama kingai ding. David in, Pakai chu kelngoi chunga eichungpa ahi ati hi sun ahi. Tuna thupiu bang hin, kadan hoiya kona eipanpi ham ti, thinglhang lam kaven, van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi ham ti. Hicheng Bible ho hi vaikon seh a, ana kol a kichung ding khat ahi ti jong kasei bang nom ahi. U le nao hung jouse chunga kipa thu sei talou a, tupa chunga kipa thu le Pathen in eimapui dan u kaga houlim na hin tin sei hi lam jong le kingai them utin, chomcha kipa thu le insung thu kasei na Pathen phattheiboh pi ta thu kipah e. Amasan, Pathen in eipeh Laigilga chapao lah a, aneopen Kamgunlin, amin choma sei dingin Gugun, CISF, ahin muna chunga Pathen thangvahna maicham kin gon teho mang thei a eikoi uva amasapen in Pathen thangvahna man lang. Chuteng le hiche kin gonna dinga ngaisa jal a hung kiminpha a, tuni nikho a phat man tamtah hin pe a, hilai muna hung jouse nabonchauva chunga insung mite thalheng in kipa thu kahin sei e. Program namu a pat na chu kei phat hi tuni program a dinga hi saopen ti natahsan diu katahsan in na. Namu a pat na chu kei a hung sao ti chu natahsan diu katahsan in. Hijeh chun nei tahsan diu bang uva chu kahin jom sei lou ding o. Nasei nagel bang bang uva kahung lolhin ding ahi. Nei na ngaithem un lang. Masapen tah in ngaidam kahin thum e. Ngaidam kathumna ajeh ahi. Tuchung kin kibol hi kipana maicham ahin. Kipana maicham ahin. Program kagon til kagon uva le, lai eiho compound sese natol lou ahi. Ami chu kaisa uva le. Chuti le keiho insung kajo kit talou ahi. Hijeh chun vei thum kahin khin neo uva. Kahin khin neo uva ti le kachang sei lou chu louvin. Kahin khin neo uva. Kahin bol u ahin. Tuni chu chun Gugun pu in pute lang ho jong ahin sei. Pute lang ho in na le. Amaho representative team a khat khat ni bou katousah ahin. Kei pute sese man lang le, hilang hi touna boncha kidon a don tiu ahi. Hijeh chun, chuteng le Gugun pute jong hi kikou hen lang le, aboncha in, bang jong sese hung kiton mai thei ahin, lang a don lou ding ahi. Ahinla hiche jouse lah chun kahin sei teng, kahet sasa a kakou lou ahi. Hijeh chun ngaidam kathum masat in na. Hijeh chun gel leu chun, ipi ti dan a tuni kin nei a, eikiminpha lam tia, pute lang kaidol ahin, chuteng le tute lang a jong hin. Tute tia jong le, eiti ngaisut jong nalai. Ahivanga, ikiman dol uva chu, tu a kikai, ti jong amin. Eima sopi dol a, naote ho, akiminpha lou tamtah amin. Chuteng le, ini chate ho, i ei ding a, i tu momo te ho, i Kangpokpi lang tamtah amin, kakou lou ahi. Alunghan lou le kalungthim kihol sisa le kati ahitan. Ajeh chu aphat hi chom behseh in, kigonna phat hi hapta khat sung seh seh in, hapta khat sunga jong chu New Year man lou le, kigonna hi eina bang tah kigun toh jou lou phat na chu, ipa kilou hente, insah in la ngaisuhpi u nao, ichenkhompi u bu mi hin, chuteng le, Nilam Sanggol ahin, Pi le Pu Dol ahin, ei a dinga loipa ahin, apu a dinga loipa ahin, chate ho a dinga amaho loipa te ho ahin, ichenkhompi nai chan a kikou hen lang le, jingkah nilhah kimuto ahin, ivadoh teng le, eina houset lhom lhom inte kati a. Hijeh chun gamla lang sese kan sumil a, anai sese a kan bol ahi jeh chun, iam tia, ana lhasik kha, im kha, ana lungset tah in ngaidam kan thum ahi. Tuni kin gon loupi tah kinei na hin. Insung a hitabang, i phat le hitabang loupi tah in Pathen thangvahna kinei dem tia lunggel kinei lai jin. Tuni na nei uvin. Ahivang hiche kin gon kinei jing vang chun, tuni hin kin thempu hi umlou le, Pathen dinga thangvahna ho hi kinei thei lou ding ahi. Hijeh hin tunia kin thempu a panpi pa, Reverend T S Touthang, ama chunga, insung mite jouse thalheng in kipa thu kan sei e. Aman seidoh poi, nikum ahung lhun a pat hin kasuboi lheh, kasuboi lheh ti chu aphalou lou kabol a kasuboi lou. Insunga maicham sem chan ahin. Insunga chang ang sem thei chang um thouvin, hijongle chu asei tah in, gugu le potdoh chan hin, maicham semna, hawai lhunna, maicham semna. Ama ti talouvin, Pu Ratikan ho jong hi phasin kapouvin, kakiphalam in, ahivangin amahon tom ngai tah in, alung ngailutna nei tah in, akin phachan uva, pan eilahpi jing uvin, hijeh chun tunin Pastor pa hin atohkhompi Pu Ratikan ho jouse chunga, insung mite thalheng in kipa thu kan sei e. Kipa thu kan sei pet pen hin, hin jaidoh thu thum kating, hijeh chun, Pu Ratikan ho jouse jong hi kipa thilpeh, insung miten kanei nom uvin, hin kipen lang jongle, atam jiu va phat thei hijeh chun, akop, agom som a dingin, Pastor pa hin piuvin kating. Nati got tum ta. Hijeh chun Pastor pa in tunia tabang kin thempu eilahpeh nau chunga hin, insung miten kakipa nau vetsahna in, thilpeh neo kanei nom in, hichu insunga benu toh, chanu Nemsang kithon intin, Pastor pa doh peh u. Benu. Na dadang kisil u na, kinopo tin, pha kan hala sa lou ding. Khat a kan ti. Kipa me. Kipa thilpeh jong jao jing tin, kipa thilpeh jong jing tin. Abana hin, houbung mipite chunga kipa thu kan sei e. Isei tauvin, houbung a hin, kaikhomna a phat kin khat nanei diu ahi ti kalval kisei talou chu ahin. Hijongle, houbung mipite ho jouse nagel them uvin, tunin kho in thanom tah in, hiche kin gon a hin, hung jao soh kei na le houbung mipite chunga kipa thu kan sei in. Hiche kalval jong chun ihe uvin, ichennau mun ho hi, plot neo chacha kihi chun in mun a hin, imacha kin gon a kinei thei poi, hijongle, hiche lai church campus a hin, chuti talouva, asunga ngaichat, thil le lo, um le bel, chuteng le, langa sound lang thepoi, ahilouva le, property ma jouse hi, houbung a chu, pan eilahpeh uvin, eiphal peh kiti a le, houbung mipite in, ati a Pu Ratikan in, phatsahpeh neineipeh uvin, tunia hi akimang jouse hi, insunga kona kipudoh khatcha umlou, houbung thil kan kimang ahin, hijeh chun lhasam le la houbung mipiten jouse eipudohpeh jiuvin, houbung mipite jouse chunga le, Pu Ratikan ho, chuteng le Pastor pa chunga le kipa thu kan sei kit ahi. Kipa thu seina ding ahin, injo teng le, bepa jong seina tin, neo neo kan phah nom in. Tuni hin, injo kasei tan, keima pute lang ahin, Gugun pute ahin, chuteng le, loi le pai, lamsang gol ahilou le, insung lang hin ahile, tuna naki kan kou nau hin, hesoh kei le katahsan in, insung kan chun pon, kimuto na kahung kou kha pouvin. Kasei pon phat chom ti chun, atamjon phone a kahin kou jing u ahile, phone jing chai vangin ngailu tah in, tunin, salu tah in lhah u ahile, avel in mipite sung jouse a, tunia langkha jouse chunga, insung mite kahin kipa thu kahin sei u ahi. Aban hin kipa thu sei pehpeh kati jou teng le, keima seinom cha khat kahin sei ding. Tunin kin gon loupi tah kigong in, ahivangin la, insung mi sesen kin le dong hi icham a kibol thei lou, akibol thei pon, hijeh chun tunia dingin, chenkhompi dol chun, chun kasei tan, eiho kikou le tute ti, langkhat a chu isopi naote jite ngen chu nalai in, hijongle tucha dingin kin, tuna le chu dingin chenkhompi dol a, langa lhacha ho khat cha mu lou diu ahitan. Amaho chang kin ana kinei na hile. Amaho jong thanom tah in pan eilahpeh un. Jan hin jong gan eithahpeh uvin, jan pung 7 gei in pan eilahpeh jan noiya. Tuni jong le tuitah a amaho kona hi, nehkhomna nei thei diu ahi. Hijeh in kangaito na le, kin inei vangin keima chun kibol thei lou. Amaho jal in hitobang kin ho hi tohda thei am jin, amaho lai mun a um hijongle, tuni insung mite jouse thalheng in hitobang a lhacha ipanpi u. Seipeh lama sei dinga, tute ho, lhacha ho chunga, insung mite thalheng in kipa thu kahin sei e. Abana hin, hiche kin gon a chunga hin, keima khel a eidinpi jing, kasei ding sei a, kabol ding bol a, pu le be, amani in jong, kaboina jouse amani pui a, katoh ding jouse toh na, kavaihop ding jouse ahom na, hitobang a kin gon ti ho in chilhah peh un jin, katu le be chunga jong, tumbeh kipa thu kahin sei kit e. Chang chu kipa thu neo khat. Kahin sei in tin, tuin kahin sei hon lah a chun, igong tup lou kaisa a chu katoh jam ahi in, kipa min phat kahin lah peh pen in, nachilhah pai pai jeng tin. Chule, atum tum in kivaipo te. Tuin kei pute langa kipa thilpeh gapeh nom in kasei tan, pute langa hin. Tunia hi julang tiang le, phat mun eilahpeh ding ahi in. Kei pute langa dingin tunia hi, kapute hi, kanu sopi hi, kapu hi aum tapon. Hijongle ama chate ti ding tan tin. Amaho lah jong hin tunia insung kin a chapang a ading ding pa jong hi ana um kit tapon, hijongle eiho chin dol a chu, tunia hi Pu Pausei ama hin phat mun eilahpeh ding ahin, ama hi vangset ti dam, vangphat um ti dam, kin kanei ding pon cha hin, gampam na pot kit tan, hijongle tunia kapinun phat eimanpeh ding ahin, hijeh chun ama tahsa um thei jongle, kapinu hi, kei pite lang ahin, kapute tamtah min, tamtah lah chu dang sese kahin sumil kit na, ama hi kahin lailah ding sah kit in tin, ina ngai thei un lang, hiche lungset tah in hiche, keiho insung mite in, tuni kin gon a kin ina tah kilhon in, ngailutna jal in thilpeh na kanei nom uvin, hiche chu kapin uvin tin. Chanu le penu in thilpeh na inei peh le kipa um te. Khatvei te, ati ta chu kapu kahol ahin, kapu kahol nauva chu ahung lou phat na, kapi ahung jeh a chu saipi lhun a kahin sil jeng ahi na. Kakigon nau chu kabol khom dan e, ana hethem u te. Itira na sil pen na ti nom nom ding katahsan e. Hichu neokhat alou lou tiu te. Kahin bol lou nau hin tin. Neokhat, eina ngaithem lang kasei tan. Khat chu kahung sot jep ti dan amin. Neokhat, keima insunga kona, keima chanchin a kona kasei nom in. Tuni kipana maicham a kigon jeh chun kasei lou a le, phat dang talou ding jeh in, injo in jong pastor pan sei tan, insung kahin sem dan chomcha kaga sei nom in. Sa vang sao thei um kating, insung kahin sem dan ti pa chun, nei het soh kei ding katahsan in ichen khom u ahin, kahin dan, kakimanchah dan, ka inchen, kakhosa dan, neihet soh kei in katahsan. Kahung kibulphu dan chu, tahsan lamdol a, inchen khosa lama chu, Pastor pa sei bou in, te so te sei, tongap neilou pen, tongap neilou tile, ipi ham. In le lou kisuhchet nei a, changsal a, neh le chah ding chet nei a, hung kikhoukha kipon. Hijongle Pathen in, mihem khat hi, mihem ahin sohkhuh uva le, donlou koi poi ti kei tahsan khat ahin, Pathen thilgon jong ahi. Hijeh chun Pathen in kakinsuna thei dingin themna eipen, training bol jong kahipoi. Ahivanga koi kaga muna kasem ding thei khat chu Pathen in kidang tah talent eipen. Hijeh chun Pathen in talent eipeh na kon chu insung hi kahin sem e. Ahile, hiche kahin sem na hin kangaito in. Kasei tan, insung neo kipon, insung lentah kihin, aneo pen a chilhum mal cha geiya chu, hicha chu kiti pen ahin. Ahinla, Pathen in, kidang tah in, phatthei eichan. Igel a le, eikithopi ding jong um behseh lou. Tuhin chate hi abul hung gam tan, alenpa jong chu neitan. Tila chu neocha cha hi. Eikithopi ding umlou ahin, eikithopi thei pen chu anu ahin. Ahile anu in jong, kanatoh le ahin, atamjo le eikithopi na ahile. Thil chu kasem a le, akichai le, ahoina thei chan le, analna thei chan chu ama khut na ahi jeng ahi na. Hichu kahung kitho na ahile. Kasei tan Pathen in donlou neikoi pon. Hitabanga inchen ahung kisem na hin. Langkhat chun henge, insung vang kasem jou poi. Insung vang kasem lou, inchen vang kasem lou poi. Insung kisem na hin. Tuin mu thei dingin, in le lou lamdoh kanei pon, hijongle Pathen jal in inchen vang kasem doh in, ina ngai thim lang, kei hi ka o hat pon, langa sound kiman jai, tuna ija thi kham kham u hin, insung nunga ka houlim a le, ka tia ja lou tam ahi jeh chu, lai chu ka ngau hin ti, ina ngai thim lang. Kasei tah in, kihinsuna dinga chu lampi dang kanei lou ahi. Hitabanga Pathen eipeh khut themna kon chun, kei jong hi mi uitah khat kahi. Mi uitah tia le, tohna la ngai deu lou kahin, thusei la sah le dang dang a vang chu, kila thei lou chu kahin, natoh langa vang chu koima kakichat lou thu ahi. Toh ding kiti popo le, kagel a la kahet thei. Hijeh chun Pathen in, tuni chan gei damna pha eipeh in, natoh a kon hin, chate ho hi ol ol in khoukhah nang kini nai le, sangtah chu kahi jongle, amaho mitlhana kham kham vang chu kasem doh jo ti chu ahin, hicha insung kahin semna hin tamtah sei ding aume. Hilai khat sese kaga sei nom in, kasot sei a le, hung jou teng le, kachangseh ni kanemsah ding ahin. Jesu in sa tam sei pon kati. Kakipana lentah kasei nom in. Insung kahin semna kasei bang in, min hitabang thingthem bol a jong le, min capital anei a, thing le gu ni chan a kikoi a, nomtah toh le. Min showroom a na, ahoi hoi na sem a, inchen, building ma kam thei in, kei a chu sei lou. Capital jong lou, apepen a kihol thu a kisem e. Hitabang a kamalai chun, achom lam a kalah ding hin tin, game village kam hin, game village a kam a chun thing apna mun, sawmill kiti phai sunga kahai um lou. Thaomei bong kahepoi, Kaisangpa kahepoi, Tilipati kahepoi, Lamlong kahepoi, phai chu sese, Kangchup lang kahepoi na, kahesoh kei. Hilai tah chun, tah game village un kan na kon a iga che le, alang lam sang a kon mula kikal doh le, phai chom lang a len tha le, Kangchup road kom chan a kon sawmill khat aum in. Hicha chu kaha thim in, ahi chu keng a kikal thei, cycle a kikal thei chu kaha in. Cha chu kaha chin cycle a pai da la kahet na kan sot, jing mula kan sot kan len. Lam ni lung pa teng le gari a mi tung thai pai thai tho. Cha chu nikhat vang chu kakam in, kagel in. Hinkho hi, hiti hiti ta, tin ka kingaisih. Ivetna le, henge le po chu kithase ahi. Ahivang inchen chu, ichan na kingan ta tam ti pa chu lunggel kana nei in, kana thase. Ahivangin, chate ho toh hin, in a kimukhom teng le, chate ho hin, ei umna lou a um nom lou, ei umna mun a chun hung kiti te tun tin lha teng le, ka chen khompi kit le, insung lang in jong, kholai lang lou a i het sa hi in, chate ho toh ka tu khom na kan sei ta hin, nangho cheng hi, themjilna lampang a, na khohsa hi in ka ting hi le. Ka natohna ka sum mu a hi, building hi ka kam ding, gari jong ka ti ti ka kichoh ding ka ti chu. Ka choh ding. Ka kitit na mai. Ahile, chate ho sese hi ka tu khom jing chun, in don, ka sum thei lou ta ka chu. Henge, na sei chu nang ta na gel le hin, ahivangin keiho kam lou nge nge le na na toh lou ding ti chu. Sum mu na nei lou ding. Tua keiho kam jiu va, keiho chu na gel kho ji a, na toh ding pha na nei a, sum mu na nei hin, keiho kam lou va le na na toh lou ding, sum na mu lou ding ti ve. Ka gel le, ka vah mai ta ka kile in, atah in, Pathen damna pha i sungin, ka sit lou in, chate ho hi, an kisem in, hijeh chun, ka sei bangin, in chen chu, ale insung kisem dan chu tampi sei ding jong le, hilai point chu ka la doh jeh a chu kan sei in. Achom lam tah in, Gugun sung thusim han, neocha ka sei ve nom kit in, in lang ka kiphalam jing ka ding in. Gugun hi ka sei tan chate lah a aneo pen ahin, ama noiya chanu khat amin. Ahile ama a ka la nom chu lekha sim class 3, 4 sim lai hin lai a, candidate ti va chu ana kai. Ahina ta khat hi, a u ho toh akikhitna khat anei e ama. Ibola kisei pha dem na, sin ha ai. Alung hi, agel lou khat chu ahi a le, thingap cha ahi ama hi. Lungchang hi chu te khat anei. Ani na chu ipi ham tia le, nikhat ni exam bol le chin, ahung lhun masanga hi, school a pat na hung kap ahi. Hung kap hen hung jing e. Ahung kap le, anu hin ahung lhun nai, ipi ham boi, koi toh na kinah ham, koi na hin boi ati chu. Ahile, ama hin, asei chu. Ka hen a sasa ka kan ji ati chu. Exam abol lou hin, ka hen a sasa kan ji poi. Asim a hi by heart siam, aji ding a hi, abul pat ni ahai. Ahet a sasa chu ji lou an koi le. Lai na pe se ahung kap. Hichun tu hin, hiche lai tah chu amin hi kana vo in, ama hi Lhuhna kana ti. Alhuh hi nal ahi chu. Haimil, haimil vah na ding. Ahinla, ka pahcha kit na khat chu, class 6 asim vel chun, eiho district level a hin competition school jouse in kiten in model school a khun ana bol uvin, class 6 asim ahin, a school a hin debate ma ana pangin, extempore speech ma ana pangin, ka sumil lou chu ipi ham tile, akeng khopi mu hi, hiti hi hom ahi chu. Akeng khopi mu toh ahi. Ahivanga chu, chi a, aloi masang le, ajo masang sisa chu ka dinga, asei ding, asei ding. Ahung lhun a hi anu toh ka ve na boi le keng ko hi na jachat lou kati ho le. Jachat lou kati le ka husit na nai pu in. Ajachat chu keini ka hi. Keini ka ve na ka jachat pi. Ama ka sei chu kan tia le. Ka jachat le imacha um poi, ima ka gel poi. Ka sei ding chu ka kisei na ka pha hi ti chu. Hichu kidan ta ka ni in. Ka kipapi le in. Chuteng le, achainan, tu chunga exam abol hi, alangpi a, li abol e. Li abol ho lah a hin, tunia amasapen GD chu ahin, ateng le exam a kabolna hi, Guwahati lang ho ahi si. Lungthim a kigel chu, exam aji jou jou le, phone kabol peh ahi. Phone ibol chu, iga doh chu, kaji chu, apha nai, ati le, kina um jing e. Kalung alhai poi tile, afel hita peh ahi. Hichun tuchung dunga kaji na chun, iti na tile, apha nai, kalunggel toh abang nai ati a le, kina um jing ahi chun. Ama hin, kaji hoi ji a hoi tal patan ti hoi si kit talou se. Apha nai tile, apha chu ti ahi. Hichun kakipapi le jing in, tuchunga ati in, jou teng le, Le, nang thu chu vel a, nang sot kit tan tin, la chom tan ka ti. Gun su a, hung gun in, Pu Ching an la in, lha 6 val, lha 6 tabang an la in, a la sung in, library join a bol in, jingkah pung 8 pung 9 le, library a lut le, nilhah lam pung 4 pung 5 vel a hung kile doh le, board kihon, a min le, a neh le, pung 7 le che kit le, jan le, pung 10, 11, chi chu hi ngai. A kihetna chu ipi ham ti le, lekha le sim nam boi ti um lou e. Library an dalha le ken a phat le pu le mol le, i kihou chu, a in na thun taka sia chu, ka kihou le, 11, 11 makhai. So sung hi nge. In a sim nam ti sang ham an phone le kiti cha cha hi nge. Hichu nama chung kana sei jing in ka kipah e. Ka sim nam ti sang a nan kul jing ka ti in. Hichu tabang a tong le ta pan la ja Pathen a chunga lolhinna pe ding chu Pathen thangvahna ka pe nom in. Ama chunga kipa thu ka ga sei nom e. Mi ngai thim un lang, phatthei ka channa thuguh hi ka sei lou a le, aitang ka sei talou ding thuguh khat ka na nei jin. Chapang ho ka chate ho neo lai a, pana ka na sei tan thuguh khat ka nei jin. Phattheina thuguh khat ka nei jin. Hitabang nikho maicham sem nam ti un ka sei ding ahi. Hitabang maicham kisem lou a le, sem ka sei talou ding, ka thisan ding tai ka ti le. Chate hon phat sin ei dong uvin. Ipi ham hepa, ipi ham hepa, ati ti jeng uvin. Jani kin ka nei ding uva chu ei doh nalai. Ka sei. Hijeh chun tuni hin ka sei doh nom in. Ka lolhinna thu khat mai. Na tan jeng ka ting. Ka jinei ni ni hin. Ka jinei ni ni hin. Nilhah masapen hin. Taona mang hite kati chu. Loinu koma hin. Taona mang hin. Taona mang hite kati chu. Taona ka man ham. Amen kati hon in ka dong in. Ipi tin na tao ham kati le. Ama vang jan khat na vas na chi jan na kilou in. Ken ka taona ka sumil lou, tuchan a ka sumil lou, ka in vang ka sumil lou. Ka chate chunga Pathen in phatthei ahin boh da lou le. Keima natohna in mapui hoi kan vetna le ka taona hi ka sumil kha lou le. Ka taona chu kan tia le. Pathen chu nei thia nei koi chu ka kipah e. Lungset tah in cha neipi kati chu. Cha neipi. Amavang cha neipi hi mihing maimai hilou le. Nu le pa kipana le. Ahilou le. Houbung chan khompi chan kipana neipi. Achuti lou ding ahile. Neipi da jeng. Phat tesel a Pathen na ka taona chu. Sun ka sum ka pu in. Hijeh chun chate ho koma kana sei jing in. Hijeh ka taona a chang in Pathen in Solomon lengvaipo ding kona na mi Israel te vaikon ji, vailhun ji, ka het thei ding chihna neipi tin Pathen in lungset jin, chihna pen, haona pen, lungtanna pen ti chu i he uvin. Hita khan chun keiho hiche ka taona pa hi Pathen hoitah in eidonbut ti ka tahsan in. A school kaina uva akijumso ding tamtah aum e. Fee pe ding phat, admission bol ding phat, akipel ding tamtah aum e. Ahivang Pathen vailhun pon, phat chan nai Pathen ka. Hijeh in, tuna hiche ka seidoh e. Ka lolhinna ka ngai poi. Hiche nikho a Pathen henga ka taona e. Pathen in eisanpeh mong mong ti chu kiche chan a ka het jeh a tuna hi. Chate ho jong lungthim jing ahin, malam pa jong mong an kichim dinga ka seipeh nom in, hiche le tah pat a lungthim talou ding ka tahsan e. Hichun hichu keima thuguh ahin, hichun tuni hin ka kipah lheh jengin, hitabanga ngailut cheng cheng toh, Pathen phatna a seikhom thei a, phongdoh khom thei a, maicham teu a sim thei a, koi a Pathen ka thangvah in. Hiche chunga hin, lolhinna chu, anu apa in ajal a kin phat man kan nei ahin, alolhinna hung kipatna hi, adih in a u te ho chunga kape nom in, gel leu chun amaho insung bou kipachat e ti mai thei, nei gel thei, nei gel thei hi lang. Ajeh chu mi nunpi pa ti vangin, tulai lekha sim dan hi ti kiha het thei lou tan, a u te ho in lam u a gun pi uvin, hiti kibol a pan ti gel pi thei uvin. Hichun sum le pai lam te pon, lekha sim lam te pon, amaho in hitabanga chu, lampi alhun inauva hi Pathen in antongin, ina tuna bonchauva Pathen thangvah khom thei ani ti chu avel a ani hintin, chuteng le aho jouse chunga jong tunin avel a kipa thu kaseiyin, alolhinna hun chunga jong avel a kipa thu kasei e. Hijeh chun seiding tampi umlou le, kasei ding hi vaiha ja pha hin sei sei jong tup tai lhun ding katahsan in. Hichan chun kaphot jeng kate. Achaina dingin injo langa kipa thu sei a chu pi pai pai ding ahin. Houbung mipite chunga insung mite kipana jal uvin, houbung mite jouse kipa thilpi neocha cha kipe soh kei le, tuni lhung a kipe chai lou ding ahi chun agom sot ma ding kati uvin na. Hijeh chun eiho pao le kachin jing ding, kachin thei ding khat chun, ngailut thilpi in, boncha thalheng in houbung mite thalheng a ding chun, bel khat kahin gong uvin, hiche houbung secretary pa in, houbung thalheng in. Kei chomcha khat kahung ding nom in, mangcha toh kakivet to hon le, nang masan ti jeh chun kei hung ding kit in, masapen in tuni nikho loupi tah inpi uva Pathen kathangvah in, chule tunia kin thempu Reverend T.H. Touthang, chuteng le Board of Deacon ho hihen lang, haosa upa, chuteng le ja dinga lom tamtah mintin abonchauvin ngailutna le jana chibai kahin pe soh kei in ahi. Tunin ajouvin gugun pun ahin sei toh kilhonin, gugun hi kipa umtah in, ama ahe, ahelou, chuteng le ama ngailu cheng, ajou a pan sei banga chu mi tampi hi akipapi um ding ahin, hijongle phat in adailou jeh a, gal le tol lai ahi jeh a, hung joulou tampi um intin, hichun tunia hitabanga nikho loupi tah a, chuteng le pi le pu, nu le pa, u le nao hin kou khom a, lolhinna sangtah hung changa katupa gugun chunga kipa thu kahin seiyin, ama jalin Pathen kahin thangvah in ahi. Gugun hi ajou a pan sei bangin kin mun chom jep jep a hung kihi phat in kana ha het behseh tapon, ahinla katute ho hi, katute kati le, ajou le anu sopi lang ho dan in hin gel khauvin ahipon, eihelou ho dingin, gugun pu apa dinga hi apa neo lang kahitan. Hijeh chun, tupa gugun ahin, mangcha hi Sasang ahin. Amaho Saikul gam a um ahiuvin, kei Sapormeina um kahin. Ahin, alekha simnau Saikul a kona hung kichon uva hin, a uchauvin, Saint Vincent School Pangmol a hin hung kaisoh kei uvin. Mangcha hin, Molkon a DePaul School hitam a kona hung kitransfer a konin, kana hen, achungchang a phutlhap thei dinga lom neocha cha um jongle, kana boipi, mangcha lekha sim kichai lou lai ham kati le, abanin Sasang ana hin, abonchauva hin Saint Vincent School Pangmol a konin class 10 in chaisoh kei uvin. Ahin simnau sung a hin kavet nin ahile, katute ho hi hina chom cheh anei uvin. Chuteng le quality chom cheh anei uvin. Tuni hin kavet na ahile, Pheilen Vanlen hin soh Pathen hin ahin mapui nau hi phat jouse a tamtah kakivop kahilou vang uvin. Mangcha hi matric hin chai masapen ahin quality kavet chom peh khat anei. Abanin Sasang hi ahung hi kit in, Sasang chunga jong hin, school a khatvei nivei ama toh hin kana kimangcha khom kit lhon in ahile, quality chom peh khat anei kit in. Tunin gugun hi ama nikho ahi jeh chun, gugun quality khat pan in seina bana, tuni a lolhinna hi a quality hoitah khat, chuteng le athepna ho hi kamudoh khat kasei nom e, mipi lah a hin Pathen loupina dingin. Matric exam in bol ding uva hin selection test aum in. Selection test a hin, ama hi, selection test a hi number 1 chu ding hi second a chuhsah u ahi. School blame kabol ahipon, jou teng le misinterpret nei bolpeh un lang. Jingkah result kiphon a kona hin aboi tauvin. Ahile, anu in phone in, anu tapa in phone in, ahipoi, nahung ngai ti, kaga chen. Sun lhung kei na natouvin. Hichun, thip hi ana thim ahi. Ahin, athipna pa hi, athipna point laitah a, hiche selection test ahin bolnauva, asangpen ahi ding hi point khat hi kihol a, kithemmosah dan chun ana um kha nai le. Ana puna lheh ding in ama hin. Apohnat chu, sun lhung kei ahi, apohnat chu alungthim kibe lou ahin. Hichun tunin, hiche nikho a, katupa Gugun koma kaseipeh chu, Gugun aphai. Tuni a hi, nathemna, nathemlouna, min justify abol ahin, nathemna, nathemlouna hi, final matric exam a result vetsah ding ahi. Olmo ahin tunin, pasal nahin, lunglen tah nakan ding, asoh soh soh te nahi hi nante. Tunia kona hi, nathemna, nangma na quality hi, nikho khat le, kivetsah ding ahi ti hi, kana tilkhouna in. Hichun ka convince in, hiche a kona hin, hiche problem chu, aman jong compromise ahin bol in, solve hung kibol in, hichun kahung kiledoh uvin. Hiche ni a kona chun, kalungthim gil tah chun, katupa Gugun hi mi pui ding ahi, ti chu kana gel in, kana kineppi jing in, phat khat kom kom teng le hin, mun chom jep jep a kimu ahi jin, phat jousen kimuto kapon. Gun chu, ipi ham, coaching ahung lah hin, khatvei kom kom le hin, ken amel hi kana he ji tapon. Loi le gol lah a um teng le chun kihe vah ji lou, ama hin, eimu chan a hin, eihouvin, akam jong apha in, a polite in, chuteng le, social etiquette jong athem kasa in, hijeh chun tupa hi mi khat vang hi nante, ti chu kana kineppi jing ahin. Latest a kakimuto nan hi, exam bol a achena, keiho hi Dimapur, Assam kacheu. Kahung kile uva hin, landslide nung tan Senapati in ka stuck dan tauvin. Ale mo ho masa hin, keiho hi, anukha lang pen gari 20, 30 lang nunga kahung uve. Ale gari truck jouse hin, a stuck dan phat ahin. Kaloipa toh a CoTU secretary pa toh kahi ahin. Hijeh chun truck jouse boncha kei ahi, kan phet uva, side kan bolsah uva, kahung uva le, amun hiche landslide mun a chun amaho ana um in. Hijong kahe kit tapon man. Ama jong in houvin, He pu, hoiya nache u ham, eiti. Tupa Gugun hi, hoilai mun hijongle, very open ahina, chuteng le very polite ahina pa hi, kana kithang-atpi khat chu ahi. Hijeh chun hiche ni jong chun, lampi ho jouse chu side kan boldoh uvin ahile, keiho chu, Bolero chu gangtah in kalhaidoh uvin, chununga chun, nahung thei uve tai kati ahi. Hung doh ham, hung doh kit talou ham chu kahe kit tapon. Hichea kona chun, kaga seinom chu, gonoi dainoi, landslide um ti ham, ipi um ti ham jong ging louva, alungtup khat muso dinga kalson pa chu kakipapi ahin. Hiche tupna giltah ana nei pa chu, tunia alolhinna imu thei pau hi ahi jal a chu, ama jal a Pathen kahin thangvah ahin. Apun jong ahin sei in, apan jong ahin sei tan, aseinom keu seh hi ding u ahin, alolhinna chunga hin, mi jouse, ahepha jouse hi, a u anaote, chuteng le asopi, ani agangte hen lang koi jongle, ajapha jouse hin, hung thei hih jongle, akipapi soh kei ahi ti chu, kaga seinom in, ama jal in Pathen kathangvah in, tunin, apan, ahinkho kha dan thusim ahin sei in, alainatna thusim tampi ahin sei in, ivet nai le, tuni hin generation hi kavet nai le, ama dinga apu sol ahitai, kapalen, kapalen hi kahet khel lou le, thempu mi thoi thei lang gei chan dinmun ana gei uve. Ahin ama hi Pathen a in hou a kona, ana taona ji ho hi, tunin, tute chunga hi phattheina tampi hung chuh be be nalai ding kakinemna khat kasei nom in. Ka palen hi ateh tan, ahivangin atao teng le, sotpi pi hi ana tao ji. Ana tao, ana tao ji chu ipi ham tile, golui khanga tehse hon, thempu hon, phui ana sam u tabang, phui ataona man chu, thing chunga, thingphung chunga kasuhkhel nei ngaidam in, songphung chunga kasuhkhel nei ngaidam in. Hiti chun thingphung ho, songphung ho chunga jong hi chonsetna kanei le nei ngaidam in, tu chate dinga taona ana mang hat jing khat chun kana he. Abanin apu, tunia apu le lam ama hung dingdoh in, ama jong kaven ahile, akhangdon hoilai a kona Pathen a ana kimanga, gam in abon tu ana kitin, S. Phaileng kot lhanga, head deacon jong ana pu jing jing, gambih lamkai, gambih secretary ana pang jing jing khat ana hin. Abanin Pangjang hung kichon uvin, Pangjang head deacon atamjo phat ana mangin. Tuni chan geiya hin, Pathen lhakang louva, apu jong hi ana kimangcha ahin. Tila bana apa hung hin, tunia hi, hiche insunga hi, Pathen in phatthei ahin boh thei insung chun kaven, kamudoh in ahi. Hijeh chun, ajouva apun ahin sei banga chu, ka insung uva service jong ana um jou lou khoma kana um u hi, ka insung uva dinga chu jachatna lentah le thomhaona lentah ana hi phat chun, kahung kikou khom uvin, Bethel taona mol a, an ngol taona kana nei uva hi, kataonau chu ol ol a aban ban a hung lolhing ding kana kinem in, alolhing toto in, ajou le pun sei bou chun, tuhin service jong ana neilou te chu, tunia hi aban aban a hung phung ahi kati nom in. Hijeh chun tu ban a jong hi Pathen in phatthei eiboh be diu kakinem in. Ajeh chu lolhing teitei a kagelna chu ipi ham tile, taona maimai kaman u ahipon. Kataona nikho khat vang chu kageldoh in, jingkah a kipat a ni, kum bul ahi jeh chun adap nalai jin, hiche kum chun go ajun. Go ju hi, chuni a chu go ju nilhum kei, dap nilhum kei hin, ahivang koimacha hi potdoh nahil a. Tunia hi Pathen ibotnau hi kiledoh lou hel a Pathen ibot ding ahitan. Hangsan tah a kapan uva kataonau chu, tunia hi adang dang seilou tin, gugun chunga hung lolhing in kamun, Pathen kathangvah ahi. Hichun tunin, hung ho jouse chunga jong, keima satah jong, kipa thu kahin sei nom jeh a chu kahung ding a, kahung houlim in tin, kei le Sapormin langa konin jong, kachate hung galjam langa hung kon thute hung tauvin, kachate jong hung uvin, kagote jong hung uvin, amaho jong hung uvin tin, kaloinu toh, pon khat khat, nam pon khat ahin, kipana jal in, gugun hung dingdoh in tin, hiche kipa thilpeh kahin pe nom uvin. Hiche kahin pe u le keiho phat kichai natan. Kakipah uve ti chu mi jouse jong hetsah uve. Hijeh chun keima lungset in tampi jong jong po, chule insung mite jong chu, lim tam tho tan, sot tan. Hijeh chun keima tuni kasei ding tam, khat le ni chu aum in, chuchu hitan tin, anite hon, hun tabang ahung lolhinna hung ahi. Keiho jong kakipapi uve ti chun, thil khat khat kape nom le ti lai chu amaho, ama chu ahung tin. Chu ahin chu bana chu apun jong. Keini hin tu chung hin, imacha he bu tin imacha ngaito kanei ham pon. Promotion ahung mu lam le, jinei ding nikho a keini katina kagin hon ahitai. Ahivangin apu hin, lamkah tui kah a sum gam le kah lhai ni kape nom e tin. In choi sum gam ding e. Kipa umin, tuni nikho a hi houlim lou ding kati le, ahijongle, ka u teni hin, nei kipapi hon lou dan kati jeh a chu, phat chomkhat kahin lah u ahi. Tuni kin gon te ho hi kavet le, adan hi, keiho insunga hi, ama hi kanaote lah a neopen hi. Aneopen a kona hi service nei hi kahung kipat diu in aum hi. Tua hi, ama hi neopen in ahin pat hi. Kei phat hi step khat ni ana vat nalai. Nang na chun. Tuni hung kalson sopi u le naote ho, chesa man chai na man ding le kahet sang sa. Kipa thu sei ding ahilou le, thil dang dang chu ken koten ahin sei soh thei tan. Tuni kho hin, kei le a u nun jong, kipana jal a chu thilpeh neo khat kanei nom jeh a chu kahung dem lou ahi. Ka darling, thil chu hin chuan lang. Kanaopa toh hung ding lou in. Hin lang khat hung kilah diu ahi. Keiho sese kakipe jong le nam thei hin. Tuni artist a eipanpi u gollhang Pa Gouthang ma hi, artist mong mong a kakou hipon. Naote hin adol a kakou hin, insung kin hi jeh chun ama nam kon tho ta. Vahchoi la ngai tah tah hung sahpi jiuvin. Pangjang kholai kitah jong hi thao lut hi jeh in. Akile kit le bahar a ani na kham ding tin themkhat kahin gom, kahin gompi un cheng hi hung sanpi thei pa min te. Ken hin pe ta ni ma. Phat chomkhat kaman nom jeh a kahung dem lou ahin, bol khen um le kingaidam teng keima phat cha chu tante. Insung mi ho, um jong le, um hin tin um lou jong le, achaina chu kanga hin, kei jong chomcha, kipa thu kahin sei nom in, sap tah chu phat pung katin. Kei sei ding bou khat chu, chang khat chang ni kahin sei ding hinte. Kipa min pu in, tupa, gun alolhinna, alolhinna thu ahin sei ta ding. Api le apu, anu le apa te ho taona le, ama lomngaina le, gutchuna chun lolhinna anei ti chu. Ahin amaho, ama le, api le apu, anu le apa te chunga kipa thu kahin phong e. Chule, hiche lolhinna pa hin, keiho insung mi ho jong kahin kipapi ve ti chu kasei nom in ahi chu. Hiche kilhaitetna, gulse kilhaitetna mi tamtah lhai ahi. Ahinla lhai jouse chu lolhing pachang jou ahi. Hiche lah a jaona ama jong lolhing a pachang nina chu ahi. Insung mi kihon jong kahin kipapi uvin, kahin kithangpi uve. Hiche hi apatna hintin, tukit maban a jong lolhinna pachanna promotion hung intin. Hiche a kona chu aban bana lolhin neiya, insung mite ho jong sia jong kipa, aban a hung ding chu. Tuna insung mite ho jong kikona, ga ding nom nau chu hintin. Hichea chun kei jong kipa kasan in, thil neo khat ga pe nom uve. Hichu thil lentah, athupi tah ahipon, insung mi hon kakipapi ti kasan thil neocha ga pe nom uvin. Hiche chu ponsil bodam kiti le, ponsil chu alen ho chu, api masa in ponsil ti sil lentah tah in ti, keiho chu neocha ga hun. Neocha hiding ahivang kona gun ding ti chu ahi chun, nampon, namjem, saikipu, alen sil, iti chu le, ahen jong upa hilou lai hi chun, gollhang khangthah hi chun, angong a ga kiang. Nikho khat ni pem ni khat le, namjem lahdoh ding le, nampon chunga kai hi chang kin nang si ni, keng nung le, Kuki chapa hina khat na chu, nam tah le Naga ni ding kan tiuvin, hiche insung mi ho chu kan gun tiuvin, jo pa ma chu gun tiuvin katin, insung mi kitia le, chi chom chom, group chom chom in, hiche thil neocha jong kipa le ja kan kipapi ti vetsahna chu kia kia mina hi, kan ti ding hin tin, hichu, o thang lam in hung in tin, ama hichu, tupa hung ding don tin hichu, angong a tin, hichu keiho kan kipapi ve, kia kia min ti chu kan hung ding tin, hichu keiho pa chu kita. Kipa um e, tunia hi, kipa thilpeh le, in ta ta chu pe ti ni jong le, condition chu na pu le ta tin tuni hin, insung mi Saikul a hin, kiloikhom neo khat kanei ve, chu chu, nga sei kham jong ahipon jong le, insung mi in lolhinna khat inei u ahi ti hetna dinga, Sima Falal hi kaga pe nom u ahin. Ajeh chu mi jouse taovin, kei jong kahung taovin. Sin katao a kasei chu ipi ham tile, Gun hi tahsa in jong fit ahin, lhagao jong fit ahin, hetna chihna jong fit in, tahsa adung avai jongle mi jouse fit ahi. Ama hi nikhat niteng le promotion ahin mu a. Promotion chun line tamtah aumin, major aumin, captain aumin, lieutenant aumin, tengle assistant commandant aumin. Chu jouse lah a chu kaga lhen, kaga lhen ahile, keiho hi la, molem ding lam ana kihe ta, pu ho keiho hi. Tua lamkai ho cheng cheng hin ana kimolem ta ahi jongle, ijemtia ana kimu ta ahi jongle pai. Ahivangin kataopi ding cha dang ahipoi. Promotion ahin mu ding, a promotion ding chu assistant commandant. Assistant commandant a dinga hi kakum ta, kataopi ahi e. In Pathen phasah adam ahile, aman jong nikhat niteng le apute apate na taopi noi, hoi, sel hin jui intin nikhat niteng le assistant commandant chan gei promotion ahung kai dinga, apu apate insung mite alolhin kakipapi nauva Sima Falal neocha hi kaga opi nom uve, lolhinna Pathen in pe tahen. Tunia mipi ngailutna jal a hung kikhom mi ho, sopite ho ahin, chule langa houbung lamkai pastor pa ahin, chule ho ahin. Tuni kum thah toh kipan in ka ngailutna salam kahin bol e. Tuni hin, Reverend Pu amin lopa hi um le nom ding. Ama jong kitai jin tin, ahin khun hom ding ahinla. Vangset ti da, pi ti da na. Kei achang ding a lom lom. Mi hom lom ka chan kha ti hi. Vangset dei. Chung ka noiya um tapon, Reverend Pu um ta lou le. Hong le ka noiya um kit lou le. Ka da ka noiya chu. Hitabang din ka chan ahi. Reverend lolhinna ka kipah in ahinla. Apute hin pu kahin dan kahi. Ka chi sei le. Apu umlou chu kanu na thingpu, thingpu kichi le. Ajole, tute a ding chu khat le. Apu pa hi, ana kinepna hi, atute khat ni beh, koi pen hi jong le. Pachanna hin nei hen lang kiti doh khat jong, ti ana houlimna jong khat. Ana kinepna jong ana hi. Ahinla vangset umtah chun ahin hou jong ding louvin, dammo vangset in, ama hin um doh. Hita jong le, um chen chen chu, tu ti ma tai ti chu ahi. Hijeh in katupa Gun jong hi, alam khat na sei di chu na jong na pa ti ho nan sei na, ama kipa na hi, ka u min lou sese hi, hina khat ani. Ka upa hi vannoiya kithang, khosunga kithang, phat kithang kiti. Ahivang min lou sese hi, tangte si tan suk ke. Tan jet jeng uva lunggel chu kitoh lou le kili jeng uva hi. Ahi chu mi pha ho min lou ho hi ho ham ka hen. Na. Hiche khat vang chu hi mai chi. Ahinla. Mi ding ma chu na lam khat chun imai un ti. Leo, ka Gun te hi na pa, Gun te ka ha di ahi. Service kiti chu peon ding ma ka nei. Hita jong le, katupa Gun in, ji tho ahi, tulai a i service jong hi, koima nai khat u, aji tho, sipai jing ji doh tho, sipai pa khat tai. Thipna neilou, panna neilou ding le, lekha lou chu, ima chang lou di toh kalon me ni, masanga ta, vannoi, khantou ding chu ja. Hijeh in aman jong, kitom bol ta, aji doh ji a chu, neo jong le ni jong, kakipah in. Kipapi aume ti te. Mi ding, adin ding ji doh ho vang ti dei ve, hiche pa ji doh va, akipah uve ti mai ti dei. Ahi ti jong le. Service neo khat cha jong le. Le so si. Bel cha bu kim tu ahi ta na. Hijeh chun ama ding chun. Anu apa, api apu te ho ding chun pang hi jong le, aji acha toh, ading a chun pang hi ta na. Hiche jeh chun katupa na, napu te ho ima kabolpi lou poi. Na lekha sim lai jong siki jong kapang lou poi. Hiche jong le, mi mo le sa. Ni le, ka ga sei be, nom khat chu. Lou ho, kong lamkai kun seijin, pastor pan seijin, napu te hon sei ta. Ipi hijongle, themna kisun lou diu ahi ti hi katupa kasei. Pathen a kisun teng le themna cha chama hung ahi. Hetna jong chama hung ahi. Chihna jong chama hung ahi. Solomon chu chingdup ahi. Ahivang Pathen a kisun a, namite availhun avaikon, kavailhun theina ding chihna neipe le tin, haona jong apeh, minthanna jong apeh, thil jouse apeh. Thil jouse Pathen chu ibel teng le, imacha chu ahin tun katupa chu hung dingdoh intin, api hon, ngampon khat jong asilpeh hen lang hile ti ahi. Adang kabolpeh thei jong chu aumpon ahi. Ka sermon kichai lou. Chule ani na, apu Lunlun hung in tin. Le, thingpeh neo chan khat nan, thusim neo khat nan, asu. Hichu hung sim phong in tin chong la pi lou, nani hung in tin. Hichu kichai tin le. Kichai lou lai le, nute ho, tin ngan si tin, nute ho pa ka la, bai bai tin. Ka changa kon da. English a kan jih beh uve. Memento of Pride, presented to Kamgunlen Kipgen, We are immensely proud of your selection in the Central Industrial Security Force through the SSC GD Examination 2024. Your achievement brings great honor to our family. Wishing you success as you serve the nation with pride and integrity. With love and blessing, your maternal uncle's family, dated 7 January 2024. Chuchu hinte, tua hun dinga anu nula ho chu hil lou ti di tante. Achang le la hung kiu a hung le. Hiche phat hi, keima phat hi, thilpeh nang kinei pai pai ti ka le. Tang ni la hung. Chu hin tin pute sina jal a, Lhun pute ka bi nau a tuna, thu kisei ipi hijongle ka bol ho. Bol khel ahilou le sei khel. Ngaima ti kisei ka kha jongle, kingaidam utin, Lhun pute a hin phat ka lah nau chan chu tan ti Pathen ka ti. Ka maicham le puna dinga, maicham a simin kiti chu ka ke. Ti hi. Kan ko ta mo kan la, la na. Ka tupa, ka dam theina dinga maicham kan sem ahi. Tahsan chate ho jouse dinga phatthei chang kin chan nau hin jing ka Pathen, i Pathen u vaibol la nang kun in jong. Tute ho lah a, Houbung Pathen phatthei achanna. Alungsetna tunia, insung mite ho jouse. Pathen a kipana, taopina, maicham ahin sem nauva. Hiti ho jouse toh hung kilhon in tunin minister pa hin, chukit le, ikan gon ho hiuvin, apute apite hiuvin, insunga, chukit le, Houbung sunga mite ho jouse, ngailutna pu ho jouse, jana kahin pen, nangho jouse jal in Pa Pathen kahin thangvah ahi. Tuni in kipa thu ahi, tamtah jong sei ding amin, isei lai chan in sei ding amin, isei lou jong isei lou thei ahi. Itoh kilhon chun tuni hin, apute tile, Houbung dinga, apenna te, chukit le apa dinga apenna te, ti chun sei khan uvin. Ahoi chi jong apute chi ahi. Hia chu ngailutna jal a hung kiding chi ahi ti jong chu kan hetsah kit u, kan tem kit u ahi. Hiche bana tunia Houbung chunga i kipana u kipa thu kasei nomna a tunin thupi a hung kitahlang. Sam lekhabu number 121, chang 2 na chu. Tunin thupi na imang uvin, lampi ahin chepi jong ahin, eipanpi a hoiya hung kon ham tin keiman thinglhang lam kaven ahile, van le leiset sema hing jing ka Pathen a kona eipanpi a hung ahi, atin. Pathen in athu avel in Pathen in anan lang. Chubana kei jong lhasam tah hin ding hijongleng, tunin katupa a dinga avel a kavailhahna nom, akilhonpi dinga, achepi jing dinga kadeisah Pathen lekhabu, Sam number 127, chang 1 chang 2 na. Insa Pakai apan uva ahile, insa hon mohseh a asah u ahi. Khonga pan kho angal uva ahile, Pakai mina angal uva ahile, mohseh a jalhah uva ahi, ati e. Pathen in athu Pathen in anan lang, hiche hi tupa in. Anatoh sung hihen lang, chukit le ahinkho hihen lang, ji le cha neina ding hihen lang, anei ding jou teng jongle, amanchah ding ahi ti. Katupa, sakha bang ahet ding nom le ti kahin sei nom ahi. Kipa thu isei le tuni kisei ni nunung le kisei jou lou ding ahi. Ahin. Tamtah isei a te lolhing ding ahipon, lhomcha isei a te ban ding ahipoi. Kipa thu isei na lah uva hin neokhat kaga sei nom. Jat chom beh khat subject chom a kaga bol nom. Tuni hin, Lhingneo dinga kipana nikho ahi. Akipana lah a, alunghanna chang khat kaga sei nom ahi. Tunin mangcha ham kahe tapon. Sasang hin atilou na siam lai hin. Aya kam lai hin khat ahung. Nao chu dammo a hung ahi. Keini pucha hi katupa hi vangin bol khat bang kan. Hitabang kahet khom man lai chun. Jan hin naosen ana in. Keini pucha chu ani nu toh. Naosen anun Lhingneo in. Aboi amun chu kana hepha man poi. Noptah a khovah khen le. Chini Lhingneo lunghan chu tuni chan kei jong kasum ni. Chu. Mihem hin lunghanna jong kinei in, kipana jong kinei in. Hiche bana jong tuni a kipana ho jouse bana. Van kipana jong inei tei ding uvin tunin katute insunga dingin phatthei channa kaneh be kit e ti chu. Kaga sei be hihen lang. Tamtah nasei tapong tin, tunin, tugun chungchang a hin, apute ho ading dinga lom lang chu kahipon, aneo lang kahipouvin hijongle, tunia chu kahung dindoh tai a, chalom ahitai sap lah, ti jong in insung mite a jong kahin tem uvin. Hiche ka insung hin, tunin insung mite ho hi ahung be poi, api in, tunia, api mong mong, anu, api ama pi, asopipa, ti ding hin tin, a inneipi, kamounu in, gugun hi pon khat hin silpeh in tin, chule, asopinu, kei chanu jong chun ahung kibol kit uvin, amaho jong pon hung silpeh in tin, tunia, kipa thu isei ho jouse le, Pakai mina kivailhahna kitepna ho jouse chan thei dingin kahin temin, pon sil ho chu hung silpeh in. Apu neo jong e. Kan chu. Phat kan tin, apu neo jong phat chomkhat hung mang e o. Kipa umin, apa pute phan nei jeng gei chomcha kasei nom e. Abul pat in lang. Apa pute, idin din apu pute kahi. Kaniu, papa na hi, keu hi in ala in. Ka u teni, ka le lam le, ka yang lun. Tin na jong chu keiho insung hi. Ka ninu hi in. Tunin, gun dinga apa tina te jong hi keiho ka u mong mong chu hi. Tunin ama dam nalai jin. Pathen in phasa amaho hi, tua hi, keiho insung hi an lui kit uva le, aman umlou te, kit te ka sa. Chuchu hi, langkhat in, kei sei ding hi, la chung te, hung hi ti hi, pute lang, tu jong chu kisei behseh hung tin. Khatvei in, la sao sei na. Isa pa ya ngul pau in, phone in bol in, maicham kasem te nung te. Maicham kasem dang te, chate na tute ni. Service neo neo ni han. Chiding a sa kan te. Ipi service sam le. GD, Assam Rifle a he. Ka kinahpi pai he te. Shillong a graduate chaisa a. Kidang a chu GD chu na la sa. Insung kigenthei behseh. Na genthei jong le khat pen pen chu la sa na khat chu. Aban a kimusei. Apangai behseh ding ahi. Ahivang chun la, isei man a jong ama hon abol ding dong ahi. Ka pat maisah dan le, ka it dan chu kasei. Dan le in, ka tupa ti dan, sini pau in phone kine, ka kina kina. Hiti chun, apamai, phat jong um nalai jin, hoi diu a, akimu na le, amu thei ding chance le. Hiti chu, chomkhat ka ngai thei lou, aphat jong chai ding lou nai. Mai, insung hahsat, ti asei. Kei in hou ni kimu, nangin lekha chu chan nasim a, service namu lou chu ja phatchom um ti le, cha chu ka thip e. Chuti lou le, ka kina. Jesu hi. Akei ta chu counter bol mana chu ka thip e, chuti lou le, ka sim e na. Gunte mai, mai bin, lekha jong them thei bin, Gunte hi, apa lang, na kona chu ahile, alhoh hi hoi behseh lou ding. Anu a kona hung kikhai la lang hi jeh hin alhoh hi hoi. Ajeh chu, anu pupa, kei da, ka loipa ti din, loipa Thang le, Class 12 sim a Manipur a top tua hung. Kipgen in sungin lekha Delhi a service dingin chi nan Bhara ka pudoh ding le, loha chi lou e. Bhara nei pudoh peh kholo ipi nei han nei pudoh. Ati a chi lou e. Tabang a chu, apute langa kona hi, athisan u. Ahung hung hi, amaho hin, amaho lhoh hung hin, halkhat achu e ti hi katahsan. Jeh hin kei jong komai kasah e, mun hi, alim jong hoi. Aneo jep lai chu mun leng kei, bul pia kasoi le. Phaisung ana, phaisung block khu kei, kasei le ada ding lou hi, kiphatse ne. An lekha hi sela sima. Tua GD a la hi tu le pamai kasa. Le la in pamai sa na chu amaho. Akigel tha ding chu. Ahijongle aban ding le. Departmental exam ho. Abola, aban ban achang ding jong chu ahi ti, ahi ti. Ahinla khat kasei nom chu a upa, apa neo ti le tan tin. Hemin, Jangmin le hi, apa neo ti hi, ama hi CISF hi. Ama hin, achi ko chu, Hemin. Ahoi ko ma, ni ti na, kha ni ji ti ham. Hepa, Chingting, departmental exam, kum thu lou le, akihou ka mo. Ale kum thu lou, hung ton kasei le. Angap chu ki. Chu amun langa akimanchah ding le, aphat le station ding le chu akimanchah ding chu. Ahahna kum lou ta. Hi hin, neo chu khana kona aban ban chi ding ti jong chu ahin, ahi vang. Active service ho hi ahi thei lou na tamtah. Ama a kon chu kamu. Tu jong hi nangin, nanu napa chu achan chunga lung-oi hon ahi. Nang vang nalung-oi lou ding ti. Ajeh chu icha na lung-oi le na khat lou ding. Aban ipi bol be thei ma. Ti hi, nagel ding hi, nangma duty hi. Chi khat kasei doh nom hi. Kakipah e. Tunia tute service amu mai. Ei dia ni thakat mai. Kei vang chu ei ti le Delhi a chi. Apu te ho, apu Helru te ho, apu Thanglal te ho la pang ni. Thakhat thani a ka pansa thei u chu mi dimset ni. Chuchun pansa ho nang ji thei thei tamtah. Sanga hoi ho hi ji doh le ti hi. Kideisah ahin, ahinla. Ama akilhan ahijongle. Abana hiche a hi, na umden ding vang hi kadei lou ahi ti chu kasei doh nom ahin. Gun damsel in nang, Bible Isaiah bung 41 chang 10. Kicha hih in, jih in tile keiman kaumpi nai. Lungtho hih in, jeh chu keima na Pathen kahi. Keiman kahatsah ding, kapanpi ding. Kagaljona khut jet lama kadohsang jing ding ahi, ti hi sumil hih in tia nathuvin. Achaina pen pen a, kahin tem le, kahin seipi nom chan chu tam ding kipah e. Pamle jingin, tuni khu, Pathen in ikin gon ho ilolhinsah uva, chuteng le hiche kin lolhinna dinga ahung kalsong Sah le lhanga nu le pa te ho, nachung cheh uva houbung min in jong kipa thu kan sei in ahi. Hiche hi tuni kipa niu hi insung te thilgon hijongle, houbung dinga jong kipa nikho ahin, hichun tuni kipa khom uva, tengle vangthupina kalson ho hi mantam mama jeng e ti jong hi, avel in kipa thu sei lou bang a ga sei hin tin, pipi jongle tuni hin chapa Gulgun hi ahinkho thusim jong tamjo het diu ahin, sei jong um uvin, het jong um uvin, het jong um uvin, hijongle ama hi houbung a dinga kiman lai sunga, khanglai hinkho man lai sunga jong hin, kisei le ham sit um pehel, houbung a ding hen lang, tengle khanglai hen lang ijakai toh tham a dinga jong hi, amlou le jong amlou hita hen, ama sunga hi, hitabang a hi chutah a pang jing ahi ti jong hi, character lama jong sit umlou, tengle nunchan khanchan hen lang, ti jong le ama hi, lekhasim lama jong gunchu tah ahin, hichun khangthah chankhompi ho dinga jong kineppi um tah le, kitilkhou thei khat, gollhang khat chu ahi ti jong hi, tuni hin mipi ang le mipi hung kikhom sah a, sei nom ahin. Chuteng le, houbung sung hi ga kisei, ga kisung lah hen lang le, jou langa masa langa sei ho chun sei bangin, service lampang a hin akiha lolhin jou le sen poi. Kisei phat lou a chu, bazar sung area dinga vang hi, sumkol ven lampang a hi, atam loi chu ahiuvin. Ta, pastor chung ma khun, kah teng le sei ji, KBC ho, houbung ho hi, navang nau hi, sumkol ven tong ve, ati ahi. Hichun bazar sunga lut maiya patna khu dukan tamjo hi, eimi ho da dinga hi, Pathen phattheiboh chang khat chu ahin. Ahinla service lang hin, ahitabang chun sim thei tabang kium lai jin, gollhang Tongpao tun pa hitan, aman jong lai, houbung nung chun, youth langa jong lamkai pu in, hichun, ama hi houbung sunga dinga asei thei pen chu ahin, aman ui jeh hin, anaopa umin, chuteng le khat ni chu um thouvin, tunia Gulgun toh hin mi li ham, khet kit louva le chi hin umin, tun, Pa Tongpao in jong hitabang chu civil engineering langa bol ahin, aman jong airport langa exam pachangin, manager la kai ahin, tuhin promotion ni vel lang kai hitan. Tun mun chom chom a posting jin, Guwahati mun a hi, tua hi phat jong chu insung mite toh pansa ahi ti jong hi ahin, aban, hitabang a chu naopa ahin, tengle, Jamsei chapa Thangtinlin ahin, ama hilai a kon a hung sei ding ahin, aman jong bank langa khat amu in. Hichun tua hi Gulgun hi, mi ding imakham hijongle, hitabang a hi, insung mi ding le houbung a dinga hi, kipa um tah ahi ti chu, insung mite ho, sei ban uva kasei be ahin, houbung dinga jong, khanglai chankhompi ho dinga, kilkhou na dinga hi, tuni hi, aman tabang kin loupi tah in bol hi, kilom kipapi hi jengin, ama kiu, hilou insung miten jong, hiti, kipana kin gon lentah in bol uva, hichun ama ding keu hilouva hi, khangthah ten jong, hiche hi kivet jui uva, sakon a pan lang chi ding ti hi, kitilkhou dinga keu kadeisah pen chu ahin, khompi bol ticket ho, amchan sei hung louvin nang, lim kilah piu hitin, tengle si, kipa thilpeh hi, Women Chairperson hung in pepi uvin tin, hichu keiho phat uvin ante. Kei chu tengle department a le pinung ma le phat kilah piu uvin kante me. Bol ticket ho, amchan sei hung lou. Kipa umin, achaina lamchana hin tuni Pau Pathen thangvahna peu hitin, tuni nikho in jong kihou nute ho in jong. Kum seh a, kum bul teng le hin an ngol taona kana mang jiuvin, chate ho alolhin theina diuva, ahilouva ahile, hinkho theng aman thei uva, dan theng a aseina diu hi nute in kangaisang pen u le kataopehna pen u ahin, tuni nute ho taona jal in Pathen in phatthei eiboh uvin, chate ho khangdong te ho lah a jong, tunin ichapau Gogun Pathen phattheiboh hung chan ji, nute taona hi ti jong hi houbung mite le ahung kikhom ho, mipite jouse chunga jong kahin phong nomin, hijeh hin nute hon kipana jal in thilpeh lentah chu kahin pe jou pouvin hijongle, nute in eingailu uvin, nute in eitaopeh uve ti vetsahna in, muffler khat hi kahin gonpeh uvin chu, treasurer nun hin choi intin kihom kikhotsah uving katin, nute jouse ngailut thilpeh le kipa thilpeh a kanei u ahi ti chu kahin sei hen lang chuteng le, reception jong chu insung mite thilgon ahi jeh hin reception a chu kahin kipeh tan ahinla, Gogun ache lena, avale na a, cha kam khat le jong aga don theina dingin keiman ama a dingin, paisa themkhat jong kahin peh nom. BYD, tu le tu ahin, BYD sunga hi government service bol hi Pathen lungset in ama bou jong hi nalai in na. Hijeh hin keihon jong tu le tu dinmun hin kakineppi mama jeng uvin, ngaichat tohnom bolnom teng jongle lunggel seina ding, kiphinna thei ding kanei tah jeh uvin, BYD ho jong lunglen chom mama jeng uvin, hijeh chun aman jong kakineppi nau geldoh jing intin, mabana jong tohna thamna, lam jousea gunchu tah a pan hin la jong dinga jong Pakai mina kahin tem hen lang, tuhin Gogun hung dingdoh intin, BYD chairman pa toh treasurer nu nani hon lam hung doh hen lang, hung kikhotsah le, thudang tampi sei talouva kihou phat chan chom ding tai. Phat bana ding hi, Saint Mabang Win Pangmol a lekha simkhompi batchmate ho ahi. Hiche hi, Youth Secretary pa in hin simdoh intin, hung kikhotsah diu ahi. Central Church, Salem Saikul, KBC Kambih number 3, Baptist Youth Department. Kipapina, Gollhang Kamgunlen Kipgen in kum 2024 sunga Government of India noiya tohgon Central Industrial Security Force, SSC GD, nahin muna chunga hin khanglai ten jong kakipapi uvin, kakipapi nau jal in hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in mabana jong phattheiboh jing tahen. Dated Saikul, 7th January 2025. Nahin kipapi, Baptist Youth Department, Central Church, Salem Saikul, KBC Kambih number 3. Amen. BYD ho phat chan chung in tin tuin, seima bang uvin. Masapen in, tabang phat pha eipeh a, Pathen thangvah in man lang. Kei le ka batchmate ho, ka lhenga kahung ding tan na. Masapen, kipa thu, kipapi ve ti jong, thudang sei ding um ding pon na. Gogun hi loi phatah ahin, ama hi, keiho a dinga jong vetjui thei tah hung hitan, malam teng jong le chusang a hoi jo le pha jo a, hung machal jing ding kidem ahi. Keiho batchmate ho jong kipapina jal in, thil neo neo kahin gonpeh uvin, chuchu loite khat in choi den lang, Gogun jong hung ding den tin, hung sanpeh leng. Memento khat jong kahin seipeh uvin, hiche simlhahna khat hin nei inge. Mr. Kamgunlen Kipgen, we are beyond proud of you for passing the SSC CISF examination. Your perseverance, dedication, and hard work have truly paid off. This achievement is a testament to your strength and resilience. Congratulations. May this accomplishment be the first of many milestones in your journey. Date, 7th January 2025, Saint Vincent School, Pangbung, Class 10, 2018 batch. Ban hachal pai utin, tuhin Village Authority ho pha pe uve. Masapen pen in phat kipa umtah eipe uva Pathen thangvah in tin ahi. Tuni hin Success Fellowship kileikhomna a ana pang ding khopi sung chairman hijongle, neokhat church sung a ana kai thina man alhung in ahivangin, eiho eisuboi phat lou ding ti dan in jong Pathen thangvah in, khulanga khun, hitobang hi, isin khu jing lhung lou le, mi jong mi tam jep diu ahi. Ahijongle, Pathen lungset in, insung miten angaichat chang, tunia, laiya, api apu, ahilouleh ngaichat ho jouse, tonglai tah a hung pang ho jouse, hiche veng sung, ahilouleh khosung thalheng in, nabonchauvin, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin, kum thah ahi toh kilhon in Pakai min in nangho jouse lemna kahin pe ahi. Kipa um lheh jeng in tuni, kipana kiti jongle, kipana lah lah, kipana chungnung ahi. Mihem a dingin, mihem in kipana jat tampi inei. Mi khat chun achapa in marriage abol le akipah in, ahivangin alungthim a agel chu, kamounu hi hung pha ding ham ti alunggim nei aum kit. Hitiang le, chanu alhah doh jongle akipah in, ahivangin, kachanu lhunna hi vangpha ding ham ti khat jong lunggimna ahilouleh, lungthim a chu lungop paina nei. Tuni tabang, chapa tupa gugun ho tabang lolhinna ho hi, eiho mihem a dinga kipana chungnung ahi. Hitabang kipana ho hi, mihem hina dinga kipana sang lou ahi tah in, ama jal in Pathen ithangvah uvin, chuteng le, tuni nikho a, eiho gamsunga dinga, insung mi chu ahi nai, apang ding lou chu ahi nai, ahijongle, gamsung district sunga dinga, gal le tol in nei uva kona, sun le jan a imu lou beh a, pan hin la a, nam a dinga hung kidoh uva, hung lheuchol mama, gim mama, tu president pa. Ama ding chun gugun chun pu acha nan tai lou. Khohsahna nei tah a, hitobang thuboi taboi lai tah in ama hung la a, tilkhouna ngai tah tah hung seipeh ho jal in ama chu atum tah in kipa thu kahin sei kit e. Tiang le, tuni hin, mi tampin igel uva, idei uva, ichan lou lou hin, tuni chu kei kagel in ahile. Gugun chu kahi nom in ahi tuni nikho hi. Mihem hin ahi. Football peh them ho imu phat le, football peh them ho kihi nom. Lasa them ho imu phat le, lasa them ho kihi nom. Tuni dinmun jong chun kalungthim in kagel in, gugun chu kei hi jeng tin kalungthim in kagel in. Ahi, ni, ni, na chu hin. Ama hi, isei bang chun, mi vangpha. Chapang sei ngai hi jeh chun Pathen in phatthei aboh ahin, ajo langa sei masa jousen jong, insung mi hina, tu Christian pan ahin sei tan, amaho hi, ulet lam, apa khanga kona chu Pathen a hung kipe a jeh chun, Pathen apuina hung chang peh le, athusim ti ta. Kei het in jong ama hi, apu chan gei hi kahet na pon in asei bang chun, tukum a kum ni hung sol thu ahin, gambih sung ahilou le, houbung a hi, ahinkho hi, asao jo, Pathen natohna hin manga, Pathen koma taona hin manga, jing khat ahin bula, tunia hi, atupa chunga hi, hitobang lolhinna hi, chu ahi, ti hi, kalungthim in akilang. Mihem hinkho hi, igel uva le, ipi a igel doh doh jong ana um jin, mi khat chu, iti tia hitobang khu chang ham tia, apa in sun le jan a ju don kham kham jeng ahivang a chapan, thil phatah hin kibol lou, tehsonna kibol na ti jeng asi. Ahivang, a history back, a background hoitah in phat, apu ham, apu ham khat chu insunga toh phat in, Ijeh ham Pathen ahet jeh a themkhat chu aga khat hi um ji ahi. Hichun hiti tobang ho hi mihem khanggui ahin ache in, ahin Pathen helou beh, koipa ma thusei le, amin ho toh kaina nom thei lou ding ahi. Pathen ginglou beh, ahilou le, apa apun jong Pathen helou beh mi khat te chu, mi thum jeng ahung ding ken kana het vai ko ho khat chu. Lekha athem a them thei u ahi. Mi ho phat se chang u, school kai lai u jong. Ahivang khatchan service ho kijih lou pouvin. Lekha them ngan chang ahivangin achaina ma hinkho chaina lang uvin. Ipi ham alunggel a success thei talou. Abonna kimolsahna hinkho. Insung nomlou tah asuh thei ahi. Hichun Pathen ginga, apun Pathen ahol a, anu apan Pathen hoitah a, phat tina Pathen koma taona nei jing mi ho a. Ama khangin amit in mu hih lou a, achate in bang dam anei e ti hi, tunin ken kalungthim kagel lou khat ahi. Hijeh chun, ama chunga, Gugun chunga hin ken jong kakipah lheh jengin, ana chu ama koma sei ding chu, ma sei thei jong lou kache in, akoma, ka lai leng maicham kasem in, mi koma sei thei lou, ama koma, hil dinga lom, sei dinga lom chang chu kasei thei chan, kakisei ahitai. Tunin tamtah sei tapou kating, tunia kei kahung dingdohna chu. Hiche veng sung, ahilou le khosunga dingin, haosa chang, upa chang ho jousen jong, ama hitobang pachatna mu. Tua hin kakipapi uvin imacha bolpi jou hih jongle. Kakipah u vetsahna in, keiho phat laiya hitobang. Aman pachatna neipa hi, keiho jouse, apate, apute ho jouse jong kakipapi uvin, eiho le bol ding, adang jong imacha bol jou pouvin, hijongle eihon. Kuki teni custom uva asangpen a, hiche kalval a chu bolbe ding um thei talou. Saipi hukpon iti uva chu, nam pon, aman tampen a, thupi pen a inei. Aman sum le pai lang chu value chu sang hih jongle, eiho chedol a dinga chu, hiche pon khat chu silpeh nomna kanei uvin, tutu hin ama, apu mong mong le lang jong. Veng sung committee a pang nalai in, chuteng le, Lampau ahin, Satneo ahin, chuteng le, veng chairman pa Thangboi ahin, amaho jouse hung doh uvin tin, keihon kakipana u vetsahna in, Lamlen ahin, amaho chang chang hung doh soh kei uvin tin, am chang chang le abon chan hung dingdoh uvin tin, eihon jong. Lim khat kikah khom teu tin, pon khat silpehna nei khom u tin. Hiche chu aman, khonung teng le ilim u chang uva le, hitabang pachatna kamuna nikho hin, kapu jong adam nalai, hitabang dinmun a kalu nalai in, ama jong kapa jong adam nalai, hitabang dinmun a lu in ti ho. Melchihna khat a anei jing theina dinga chu, lim khat kaga kikah pi nom uva, phat chomcha kahin la hin, phat jong hi ma ta tin kei jong. Kasei thei lou vang, kasei nom, kakipana tampi kasei nom jongle phat jong hi kino themin aum tan ahile. Seikhel a ngai lou tin, kipana jal a kihon. Phat kan man jong chichan chin tin, pon kan silpeh uva, lim hung kikah khom a, kihon phat achaina hung hin ngai tai. Kipa uvin, lim hung kikah jing lai uvin, phat hi achaina lam hung nai thim tai. Kakipah in, Pathen lungsetna jal in, tabang nikho pha eipeh uva, Pa Pathen in hijeng masapen in, Pathen thangvahna kahin pe in, chule Pu Konjang in jong, phat man tamtah ho eilungsah jeh uvin, ama jal in Pathen kahin thangvah e. Tuni hin keiho hin, ajah adang ho hin itia jah ding ham kahe pouvin, keiho hin kajah nau naicha ahin. Hichun kakigon dan jong hi, thupi tah jong kakigon deh pouvin, ahivang kachapa Pu Gun lolhinna chunga hin keiho jong hin pan kala nom e ti kahung kigon uvin. Hichea hin, ajon jong asei ho hin, chanchin abon chu kasei tan, phat sot tan sei da ta kating, mi jong kisai tutu jingin. Eiho hi phat kichai hih lai jongle toh kham le, kin kani thai mang le le ve eiho. Hichu hi keima hi nai kadei mo pen ta sa hi. Kei hi kisei phat na lou ve, kin kana kache a, akichai toh katou kahi. Ajeh chu kaphat kaprogram hi alou ding teitei ding. Ti hi keima kalunggel a chu kangaito ahi, hijeh a hi, iti sot lou le kichai tah a si lou, lou a pang ding chu kahi. Hijeh chun tua hi, koi kichai jongle, itoh a khamna program hi idalhah uva iche lou jeng u. Kanam mite ho, kadeilou pen khat chu iti kasei lou nom e. Chule tuni hin, atamjo in, hun vahsa tauvin, isei pha tauvin, apa jong pu jong. Keiho hin tuni hin, anu te ho in, apa, anu hilouvin tua, anu aman mong mong, insung mite, u te ho, nao te ho kahiuve. Anu hi aneo a pat a lekha sim hon tho tah khat ahi in ama hi, agunchu dan chu join na tauve. Kakipapi mama jeng uvin. Tun jong chate jong agunchu uvin, alolhing soh kei uvin. Kana neo tah tah anei soh kei uvin kakipah e. Tun aneo pen nu ahile vang akhe hi dan. Keiho anu te ho jong kakipapi na jal uvin. Anu te ho chu kahung lhing tapouvin ahi. Chun keihon, api le apu jong hi ani ni hon in pon khat kasilpeh nom uvin. Chule anu le apa jong ani ni hon in pon khat kasilbonpeh nom uvin. Gugun hi anu te ho ahet jing na dingin memento khat kahin sempeh uvin. Ani chu keiho hi anu te ho amin lui chang hi, hetna sang in kahi jeh chun, eiho pa kicheh cheh ma kahin jih uve o. Hichu tuin, apu le api jong hung dingdoh intin, chule anu le apa jong hung dingdoh intin, Gugun jong hung dingdoh intin, aban ban a kakibon pau kahin pe diu. Kape jou jou le anu te ho, nahung dingdoh soh kei diu, apa te ho jong, pa te ho jong, eimi pa hi tin, pu na na keiho koma kiphin kit ta. Hijeh a pa te ho jong, nahung dingdoh soh kei diu, limit kila soh kei diu. Gugun in jong tuni, ti memento kapeh u hi. Nanu te ho, ina hin lou dinga kapeh u hi. Pon hi kapeh uva le, nanu te ho, nu te ho, mo khat na mi napeh doh le, mi het lou diu tan na. Hijeh a chu hiche hi mi a che jing na dinga chu memento kahin sempeh u hi. Hiche a sem ding hi, min la nu, hung sim in. Memento a sem, hung sim in. Api le apu, hung dingdoh un. Hiche jou phat le ahin sim un. Kipapina. Chapa Tongdon le Kikeng. Pathen mangpuna jal a 2024 a Central Government toh um CISF, Central Industrial Security Force, SSC GD, nahin muna chunga, nute chengin kahin kipapi uvin, kakipah nau mel a mu dingin hiche hi kahin pe uve. Pathen in navaipo, navailhah in naumpi jing tahen. Te, 7th January 2025. Nahin kipapi nanute ho. Ding den ko, anute ho, pate ho, hung ding kilau te. Tunia, anu pa ho. Anu inkote ho, pa inkote ho, anu inkote ho. Lo, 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 pa kino, jo te le, ho, jo te kina. Ka ilim ka hung kila jou teng le keiho, ha, tara chu kichai le ka le. Si kilam jong le, ipi keiho ngai nang kai. Hello, hello. Phat chu ahung sot mama jingin, kakiphalam lheh. Hijongle conductor pan eipui dan dan uva eihung kalson u ahin. Pakai vahchoina dingin kakipah e, Pakai te lhansah. Kakipah e Pakai, kakipah e, chonset ding tasa, nei huhhing jal in. Hinna le damna ho jong nei pe jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, khutoh them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, khenna neilou. Leng ho jouse le, Amen. Masapen in, tabang pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe. Tunia tabang kin loupi tah kiman thei hi, eima chihna thepna jal jong hipon. Pathen in lungsetna, damna eipeh a, lolhinna eipeh jeh a, hitabang kin hung kiman thei hi jeh in. Masapen in Pathen thangvahna kahin pe. Banin tunia kin thempu a ipan ding Pastor pa hin ama chunga jong tuni kipa thu kahin sei kit in. Start le, neo a pat na, lekha lam hen lang, ahilou le, tahsan lam hin jong le, eihin puihoi a, kanu le kapa hin, tunia, eini banin Isua lolhinna sung gei eihin puihoi jeh in amani chunga jong, avel in kipa kaphong kit in. Abanin, kapi le kapu ahin, jingkah nilhah a, tah sia ni gel lou ana, kale kasim khom hen lang ahilou le kavah doh khom jong le. Hitia taona in kop jing a, kapi le kapu chunga jong kipa thu kahin sei in, abanin, tabanga kin loupi tah in gonpeh a, adeh le ahung te chunga hin kipana sangin, kei chun tuni tabang kin ho hi, maicham khat thu kisem a, hiche dona khat thu a chai jeng ding, chai jeng ding kati, hinla agel sangin ipi jo hoi jo in gonpeh. Hijeh hin, ingailutna le ilungsetna hi, kamit ten kamu thei in ahile, achunga kipah lheh in, hijeh chun, amaho jong vana Pathen in phattheiboh hen lang. Tah le tunia, kahung lolhin theina jong hi, thil dang jeh jong hipon, houbung mipite taona jal jeh a chun kahung lolhin thei ahi. Vale tuni kho a jong, kaloi le kapai jong tampi kamu. Kum chua, jingkung ho jong kamu le kalungmong mama jing. Tah le sa le lhang a kanu le pa, kanu nga ho, kapi le kapu ho ahi. Nangho jong thanom tah a tunia kin a nung jaopi thei hi. Nung jaopi thei jeh in, nachung cheh uva avel in kipa thu kahin sei kit in. Tah le, tuni kin kingal dinga decoration in bolpeh a, khanglai te ho hi, min tha le jung seng a, dalha pat a, bui changa decoration in bolpeh u hin. Kagel sangin thupi jon ina bolpeh uvin. Kei chun dena sese na kai u hi sa le, balloon loi, kapi loi na ding se jing in, si arrangement lam hoi sa lam bolpeh uvin. Hijeh hin atum pen amaho chunga kipa thu kahin sei. Tuni kin kiman ding hi, ahin sei pou va kona hi, kei kalungthim a hi thil dang jong um talou hin, houlimna vang hi kachan teitei ding ahi ti hi, kalungthim a hi, ana kilang khat chu ahi. Hiti banga mi kam tam jong hilou, thusei them jong kibehseh lou, chule ahina a jong hi, kilhang behseh lou hin. Chua hi, jan hi khat vei ni ho vel chu, ka lut mun a jong hi, ka lungthim ka gel le jan ka imut mo leu leu jing si. Hinla tuni kahung lolhin jeh a hi, ipi jeh a ka lolhin ham jong hi, mipin jong het nom diu ahin, hiche pol vel a chu, mihem khat chu hung mo lhin thei lou ahin, hung mo lolhin thei lou ahin. Chua chu kahin sim a, kahin kou a, thei ding in pui dan ho jong hin themkhat neo neo kasei nom in. Chule, ka lekha sim dan ho, ipi exam kabol a, ipi ti lolhinna kanei ham ti ho jong hi, ipi koma, themkhat neo neo kasei nom in. Pathen in lungset dan hi, keima hi kaneo a pat Pathen kahung oi kana jan, neocha kahi a pat ahin. Christa a pengthahna dihtah kana nei pa hin tuni chan geiya hi, mihem hina lhahsamna ijat um jongle, hitia hi, thu dandan louva hung kithoudoh jia tia hi hung kimachal chal a tunia chan geiya lolhinna kahin nei hi. Insung a mi tamtah in kihin, insung hin agenthei mama jing in, hung lolhin nia hin thil tampi chu kagel lou ni chu um in jongle, class 3 a 4 a kasim lai a. Exam bol le kona, ka u toh kei kahin, ken school a kai lai. Exam bol thei louva, exam a kona, in kikai lou chu. Hun ding kalungthim in kalang masapen. Tabang kithong a genthei tah le kha kisim a. Hun tunia lolhinna kanu tu ang ka ve le. Kei chan ding in ahung kilom pon. Neo a pat na high school jong cycle a hung kikai hi. Foundation jong hoi behseh lou tia chu lekha kisim ahin la. Pathen in phet kha jal a chun Pathen in apeh kha na hun pin. Class 8 in 7 in sanga chun ding kanu. Hichea hin Pathen in kibel in chun Pathen in apeh kha na hun pin. Lekha het them them na hun pin. Hichun hung kichal chal in hile. Kisei nam school a jong, school jong ni doh ba ti tham ni mun a school sa hoi thona sa hung um tan. Hijeh chun ei jong lekha sim nam chu. Sei nam Pathen a kisong behseh talou ima, sihna thina kisong dan um in le Pathen jong chun kachunga lunghang jong in um in. Class 10 kahin sim kum a hin. Kaginchat sanga, kaginchat sanga chun. Kahung kidel jing, keima lunggel bang chun, exam kisan lang chu, eina bang kana bol lou thei pon. Hichea hin keima hi, atheng theng a sei ding kingaisena hinkho kana mang in. Eima mitmo, langa igel teng le, eima mitmo ji jong chu hin jongle, apehna ding a chun, mi na chun aha ji tho. Hichun, chuna kal a chun, 11, 12 hi keima pan nungjui a chu, Shillong a pat na kakai a, lekha sangtah sim ding kati hin a, insung a genthei hichun, insung a sum mu ma lou, nu le pa ma ma, nu le pa bou sum hol jeh chun, sum hol jong hi banga, an kimu thei lou. Hijeh chun, gampam a kakai a, kei lekha kisim ni chun, chen chu kha toh kha vang jeh chun, phai a ding in chun su hin. Hiche chu, kei jong chu, exam kabol lou na kah, kalungthim natna kah chu hinkho hi, ahung se cheh cheh jeng. Chuna kah chu Pathen a kingai lou a, eima Pathen hung dia hinkho man tah sanga chun, isei lam. Lekha sim kisim nang chun, eima kai jeng in. Sa le hinkho jong chu kitup ma kimang jou talou, lungkhan thil ma hile, eima nopsah in hinkho chu na kihol talou kha chu nahi. Chuchun, husa chun, husa kha chunga pa hin ama sum mu neo neo ana mu in hile. Chuchun, 11, 12 pang chu lekha ho, ahin uniform ho, ahin ama in ngai te ta, tia chu, aneo neo a hung kikal su hung chu hin. 12 kan chai hi nang chu Covid lai hi jeh chun nang phu a exam bol a hung kipass kit. Cha chu eima chu lekha hetna cha kinei pon, lekha ho kisim pon thei thei man sei. Cha BA kan sim ding a president sia hung kichon. Cha jong hi ka inkote hin phai a coaching ding a hin som. Cha hi keu ka kisei ngaina mei mei a hung su hi. Lekha kisim chom ding kilou hung su a jong hi. va ding ti ho chu, ahilou le anop ngai pon, ti chu keima lunggel hi jing in. Lekha sim ding a isol a chu kei lekha sim kit pon. Cha chomkhat jou hin, lhani ham kahung in phai a, ka in lang hung kile kit in. Kapa dunga hung tong, kapa nung kajui a, insah ho kabol na tia chu kabol. In ho kasah na chu kei nung kasa le, lekha sim ding ma ading tia kan kigel a ahitan. Future mong mong chu um thei mong mong talou cha hi. Lekha sim ding a, kapa toh insah a, ka insah a sum lo ding them them a kimanchah ding chu keima lunggel na hi. Upa ko, ko sama chu sum namu thei le chun keima dinga chu kimanchah neo neo chu sakha vang na chun kilung jing, kunung thuam chu dial diong in behseh lou ahin. Cha hin chomkhat jouvin ahung boi kit tan ahile, akum kit na hin. Kin kote kan neo khat ma kan nei ji chun, kin kote hin seidang hin khonung val kaman ji ham lou chin tin phai a, lekha kasim tin ute ho hin hung thoutou in, insol in, in le kei hung chu, a dinga min agel chu in khe phalou hin ka gari kitol a kavah le ti itna mo a chu lekha sim a insol dan in kala kalung ahang kit. Cha hin Gunchu a kahung um in ahile, banking course kahung jao in, lhani ham lha thum ham kahung jao in, hung jao chai chai ahi. Cha chu kalunggel a hi, lekha kasim, kisim ten lang le, eima ding khun, eima jong khat chom na khat toh hung in kiti chu kagel in. Cha chu, kahung kigel a thim thim hitan, kahung kigel a lai tah a hi, gal hung kipan kit in ahile, lekha hung kisim man kit talou. Chuphat na hi, phai sunga ahung kikon dan kit ahile. Cha chun lungthom pha um te jing, upa te mama hung tan man ahile, phone lang kichoi kit lou. Cha hi, akimusoh changa chu lungthim a boi cheh, boi cheh, boi cheh jing, chuphat na hi, gampam a, u teni, anu le apa toh kihou te, gampam a ledoh ding, kati u hi. Cha hi, chu kagel lai tah uva hi. Gampam a ticket kah ding san lang kimu jou lou. Hiche hun nia hi, kaga gel a le, hiche lai tah chu kalunggel chu. Kei ham kah kei hi, na. Insunga ima kei helou hin, akinei lou a le, kalunggel hi, cha, Hitabang a boina hung kiti le, icha tu jong, ichate, tute khang geiya hi, genthei pet ding kamu. Hijeh chun, gampam a kiche lou a, hung chun kile a, kum chu ahi, abeh a lekha sim dinga keima kum kiti ahi. Gampam kache jou a hung in kum masa in September lha sung chu ahi. Cha hi kum ten in thah, an kipha in thah gumpi man in ahi kache la. Kache la, ipi pi le, ipi thah pat kin ti chu, lekha sim lou na mama so, kum pha na chu em thah pat chu nung thei ji pon. Chule mi na thasetna, le, mi le thaset lou na tampi um ji, chu chu, ang kong thah kin. Tua, Salam thima Civil Hospital chunga ko, kahung um ahi. Phai a, gal lai ma hi chun kaching kilah ding vang chun mission ho jong kibol jou lou. Kum dang lha dang banga chu gal sunga ka lekha kan sim sung ahin sum le pai hi kin jou pon. Ka kouna te ma chu ina lungset sun le lekha ka sim khom nung le se dang suna ka don cha ho hi lou le. Ka um lou pet khom nung le kei na um nge pi ju tia chu sa banga in sim. In ba ka sa ni mia ki um. I um na mun dang chu mun dik ka ke lou chu cha ho ba le le ki chi le. Ei ni hang chu lungset ka um ji tia chu ka um hi. Chu kahung ma pat na chu, lekha hina bang tah a sim ding kan ti, kum a chun sum le pai ma hung lhah se ding ahi le, laiya, tua sum chu nei Pastor Thangboi man in alungset, ka fee ho jong tuchan geiya ka pe lou lai jong hin se, library jong hi, kati chan ka tou vang ahi, ka bei bu ka pe ka hen, nang hi ka pe ka pu. Lekha sim a, ka Alex, chapang lekha sim ngailu jeh a chu hiti chun kimachal chal a. Tua hi hung kilo ding ahin. Star le course hi kan chai chai ahin. Kei jong hi le exam bol a, ahilou le, thil chu ni tabang hin GD hi bol ding kahin ti. Form chu kahin fill up in. Form kahin fill up chai chai hi, lekha kahin sim sunga hin, GD hi, tuni tabang a kalolhin ding kana gel pon. Ajeh chu, physical jong hi kilometer 2 chang kathei jou lou hi. Cha kilometer 5 hung thei a, cha hin lolhin ding kati chu, keima, ina tah chu kajo khat, kajo thei lou hi pon. Mi na tah chu tang mona, jat chom chom kanei jeh chun, kakisol dan mang thei jeng. Hijongle, aphat hung lhun phat chun, Gunchu mama khun physical training an sir pa in ahin in cha hin, keiho jong hi, keiho hi, ipi ipi le, CPO kibol ho ho le, CPO te kalhei lut kha na katin GD a dinga chu, training a chu mu kamu ja min hi le. Khasa kasa ji ma mai. Jingkah pa ang kithei sum le ha kisim na ni talou. I tahsa man to lal ma ma in pai la phat a sia la ti lou ti chu ahung hin. Chun ka ol lang khum le le ka hung ha dong phat chun. Ka hung kisom thim thim in, hinla, GD ka lhei pu kisang dia hi kilometer 5 chu 24 minutes a ka lhei kha lou lai jing in. Pulse ma ka nei cha chu ka tha ka sang di sep ji, thi ma hung ding ding ka tha bei hin hin jong le. Cha ding a chun, ol ol hung ding gon hi le. Aphat hung ngai le ka na chun, Dimapur langa thei ding hi kit le, ei ti ma chu sat kitho thei kit lou. I nopna kal a chu aboi cheh cheh hung hi jing. Hicha chun kei jong, thingkoma ka tao jin, ipi ipi le neocha jong le khat beh hi nei musah ka pouvin, kana ti jin. Hijeh hin, Pathen in jong ka taona ho hi sangpi hin tin. Dimapur a chu, keini kei masanga thei chu nung behseh pon, doi behseh lou cha chu, sang niam sang nam kipa ka loipa tun ka che jing man hi. Nikho jat na nam chu an kipha pon. Cha hin, ka che banga, ai, hotel a kibook banga jan chu ka ni jing man hi, ni khat masang ka che hon hi. Ajing athai ahi phat na chu, jingkah matah in ka kithou hon in ka che hon hi le, jingkah pung 2 vel hon ni ding hin. Cha hi, ei gon lou, in lhei sa gon dan cha hi keima hi, ka che kona, ei gon min lou ka ni ka sum kiti me hin cha hi ka tha hi a sam cheh cheh jing. Pa lou ka na chu le gon ka chu kicha, a kona ka don jing le, ka don jing, cha na chu kum chi ma kai wa hi, in gon lou, in lhei sa gon. Cha ka lhei a chun, akeh ho kan pha chun ka thei tho nan, akim ho kan khala pan na chu ka tha chu bei, hitia, chu, ka nai tha hung bei phat na chu tha kijet hi mong mong talou. Cha chu ka lunggel a chu, gam i chan a kihung a, iti losang puma ka kile tam kati, tia chu ka kha ka pe a, oi ka sim a ka thei ni, ka lhun a chu kho ka het lou ta, ka lhun pei pei lou vang a chu ka lungvai jing e. Ti chun, nikho mama chun, i hung kei in um sa in le kei ka kipah behseh jing in. Cha hung thei lou na pat na chun kei jong, pasal hina, pasal hina khat chu ka nei tai ti khat chu kipana ka hin nei. Cha chun, ajing athai ding in, DV a ding in go kit in le. Document verification chu kan kichai tan. Chu chu ama boi behseh in pu. Hicha hi, avani medical hi, ahung kisei thei lou ma ni ko hung sao ding phat na hin. Ka sum kipoh le kimangchai ta, kimangchah le kinei talou. In langa sum thum ding ti jong le kithum. Insung agenthei chu pet tah hi kihet jeh chun sum thum jong chu ka ngah cha ji pon. Sanga chu. Ti chu ko um ji a, ko na pai lou ti na last pai a kan thum ji, ko te ni ko na. Mani in lian ko pi ji ka ni. Hinla chu, ka lei sunga chu, i li hung kitoh ham. Tua, nanga monu ma momo na hi ama hung in. Ka ni te na mu te ti, numa te na mu te ti, Jesu ka numa te na mu na chu ka chi te ni. Le, kei ni te na chu, ka kihet kha pi jong ni lou. Ahivanga, amaho chu, ei um sa uvin. Chuna kala chun, ei lungset dan dan chu kimanchah in ti sum jong ei pe kit jing. I boi khom jong le tia chu amaho chu kimanchah jing in. Tia chu medical gei langa ka hung um ahin, medical ka che a jong chu, pa in kati lou, re-medical che dinga in sol kit u. Re-medical ka che ding phat na hi, ka che jing na ta, tuni hi, akichai lou ding phat na chun, ajing thai dinga re-medical dinga in kou hin. Che phat na chun. Kei jong CPO kana bol ta chun exam hung kitoh phat in physical, CPO physical dinga Silchar a che dingin ka um tan ahile. Ka re-medical chu ka dalha dingin um tan. Upai louna chun, upai louna chun application khat a jing ka loipa koma chun in api ti dingin kati. Cha ka mo dalha jing a Silchar a CPO physical a ka che dingin. Ka Chua chun, amun a chun kahung kho ho in ahile, ajing nikho ahung hi phat chun, ka application chu eina sanpeh kit tapouvin, ipi ipi le, alampi pi man le katin, amun langa, amun a um le master ho khat, lampi jang ho khat in ama chu, Kadongin, ahi, pai, pai, amun a in, tun CPO physical kache, ka re-medical kache lou a, nikho tampi ja kasumang, imo ase tai kati ahile, aman jong, hiti chun, in boipi in, an dong chen in ahile, CPO ka khat, nahung kile, ni nga sunga nahung kile, ko bo le, re-medical hung tha che thei ahi, ti pa chu kei jong chu CPO physical chu kan chai a, kahung kile ahi. Hiche a hi, ajingkah a kache ahile, kana gei jep kit in, mi ana kipan kit ta. Chuphat na chun application chu kachoi in kavetsah in ahile, akhoh poi, akhoh poi hungin atin, chua chun ka um in ahile khatvei in kouvin, chua chun eive uvin, chua chun akichai man kit pon, ajinga hungin ti kit, ajinga kache le kana gei kit, ni jouse kichai ta. Chua chun, nukha lang pen a hi in kou mong mong lou phat na chun, kapa hi phone kahin bol in, Ahi pa, kamo dalha tam, kati le, kapa hi, ti ti le nabol ngal kha chun bol chai popo vin ati. Ani chu ka chong ka ngai ni la. In ko kei ji ni cha chu. Ei le ba cha chu na pass kei. Hung pass dan ni, angai na ma sei ni kati na ka sei thei be sei pon. Ka sei thei hi lou ji. Ni na bang te ka sei doh thei pon, jong le ni ne thei. Tunia kasei nom nom khat ahi. Houbung sunga hoi khangthah tampi hung le ei sanga hoi jo pha jo service jong jo um. Jesu na mo jong. Kei a koma neo khat kiti ko a, neo khat jong le kiti ko a, kanu le kachan nei nei neo khat kiti na ni ta khat um. Chutah le ama kachaina pen a kasei jong thil dang jong hipon. Tunia hi lolhinna khat mu kei lolhin jongle keima dingin kalungtup hi kamolso naipon. Hijeh chun hung kikhom khom mipi chengin, khonunga maban in khua kin khom an na a jong tahsa damna kanei a, chutah le sanga hoi lou phajo a, lolhinna kinei theina dingin nangho taona neiman ding uvin lang. Tuin thilpeh neocha cha kanei nom in. Masapen in, tua laiya Sir Thangboi Lunchung neipa hi, ama chunga kipana sang behseh in, adeh a oja ho jong hi, oja ho jong lekha athem thei uvin. Mo lekha them meimei lou chapang in kho ngailu uvin. Amaho jong, amaho, mi ngailu tah ahi jeh hin chapang dingin jong, hamphatna um in, kasei doh nom in, chule Sir pa jong hi, ahina hi, mi neosah tah ahi. Khatvei a, khatvei, khut khat na hou ding ahi, pon sa na sum paisa na hi, chapang hin kasei doh hi, amaho, thupi pen dingin, kaginchan, hijeh chun, Sir pa jong khatvei, na hung doh ahi. Konu, konu, jing de chen chai le pa. Abanin, tunia hi kalolhinna kin kiman vangin, tua, tu kamin lopa hi ama hi, aum thei talou, aum thei talou hi kaga gel a hile, kalolhin vangin, kalolhin nei chan ding kasa pon, tuni tabang ho hin, ngai nang le kati, hinla. Ama jong, adam lou jeh in apha thei louvin, in dan apha uvin, hijeng jongle, kapu Lolsang jongle, tua, ni kapi, tu kum bula ni ka le jong taona, pu tia kon phatthei hung kile nati, sia chun taona maicham eisempeh le, cho jeh a jong hi phatthei nang in ti changa lolhing e tin kagel in, hijeh chun, tun kapi, pu, kapi an choi ani. Hiche pu hi, kapu mel a, ching jing ding a, Abanin, kapu neo, kapu neo sa jong pei pei le chu kipa ding. Abana, kapu neo, kapu neo sa jong pei pei le chu kipa ding. Tuni phat a kasei khelna tampi um intin, chunga katoh petna chu kagel lou ahi, tamin sei ding kahung lai, nangho masang hung in phat kasei diu sei kakihai lou. Jongle kasei ding lou le hin them in lang. Keima phat sung chu tante. Kipa uve, masapen pen in Pathen in damna eipeh jal uva, tunia kikhom thei a jeh uvin Pathen loupina kahin pe e. Ani channa a tuni minister ahin, Bubun nu le pa ahin, Bubun lamkai ho ahin, Vengsun lamkai ho ahin, sopi cheng, loi le pai cheng, tunia kikhom ho jouse jong kajanau salam kahin pe uve. Kipa umin tuni Bubun kina hi, oja ho jouse jong kahung nom uvin. Ahin session kithah pat tah jeh in oja dang ho jong class alah teitei ngai jeh chun, oja thum ho jong thei tapouvin. Ahin, ahung nom behseh jeh uvin chun last minute a class cancel uvin kati uvin, kakiboi chang uvin le program kahin lep lap uvin. Tunia Bubun in jong naloi, adeh a Sir Bubun, Sir Lungin ahin, Sir Bobo ahin, Sir Paukal, ahung nom uvin class cancel thei lou jeh ahi, hung thei lou ahitan, amaho chun ipi ti ama kahoupi ngam diu tam tin kiphalam uvin, nangin neihoupi masat in lang, akiphalam nau neokhat nasudai dingin kahin tem in ahi. Isei bang uvin, ahin thusim hung kisei tan ahile, ajeh chu, thil tampi mu thei in umin, mi ngailut achamin, oja ho jouse jong ahung nom uvin, tunin, tuchunga natoh hung khompi, guncha kon aloi pai ahung thei cheng jong achungpi ahungin, min angailu in, min akhoto in. Tunia kaga seinom pen chu, hung kikhom minu mipa ho, kasei nom chu. Ajeh a kapan jong ahin seitan, GD atile, ama jong asei, noise tah tabang in alou in na. A noise hipon ahin, ama chunga thil lentah expect ahin na. Ken jong ka expect ahin, anu apan jong expect ahin, aman jong lentah tup anei in, tua anei nalai ahin. Ahin, tunia hilai mi jouse thil jouse kisei chai thei lou ahin. Anu apa hetlou a keihon decision, keiho lah vanga chu chi deilou vanga, lahsah dem, lahsah lou dem chan gei a kakihoulim u ahi chu, ama hi top class a topper ahilou le, alhunna ding kicheh umsa ahi. Ahin, thil neokhat, tunin seida tang kati, aboi neokhat um jeh ahi, tunia lah teitei ngai bou ahi. Graduate level, officer level, CPO, SI ho jong, graduate level, SSC noiya amu thei ding, amu ding a jong kile umsa um dan, tua jong um ahi. Ahin, chu chu kasei bangin, thil jouse kasei chai lou ding ahin, thil neokhat aboi khat um jeh ahi, chomkhat kadia dinga chia lah ahin. Ajeh a hepan apu na jeh a chu kan explain hi. Bubun jong, isei bang uva chu mi kineosah tah ahi jeh a chu, alolhinna thei, lolhing nailou ngal ahi a kasei ngam lou hi. Ahin, Keiho oja hon ama hi ichan pha dem ti jong hi, at least ka predict thei u ahi jeh a chu neokhat chu ama hetna toh ama kihambolna ho dungjuia chu CPO chu ajo asei CPO theina chu hin ta Tier 2 abol uva le Tier 2 chu English bou ahi last day si tan. CGL Tier 2 bol ding hin oja hon asei hin amu ding kidep pi soh kei un ahin kasei bangin boina neokhat jeh chun hichu bol jong ding bou hen lang chila toh in um kha le, gal le tol lai hi jin, ajo le maban le, ti khat option neo neo tampi um jeh chu aga la mei mei hi bou in, alen e, aneo e jong kati pon ahin, government service, insung in angaichat pen khat amu jeh in, keiho Gunchu Coaching Institute in jong kahin kipapi uve, ti chu kahin sei e. Minu mipa hon, anatoh aneo e, ahilou le, alen e, ti vang na bel lou bel deu hi. Tu hun hin, graduate level, officer level mu na thei knowledge anei tai. Het jong ahe in mu jong ahin mu ding ti i kinep jo diu ahi e. Ti chu kin nu le pan asei ngam lou vang a kin kan sei jing ahi e. Chule, ka kipana tah khat chu 2023 gal masang January 18 a chun Phai a Sasang in admission hung bolpeh in, a u Sasang in. Ti chun course khat achai in, kichai le chomkhat jou in gal hung um pai tan. Asei bang chun, ti chun gal jou in Sasang an call kit in, nao lekha thah sim sao te, an ti kit in Sasang in. Minu mipa u te jousen ma cha hon ngai lou nan ti lang Sasang chu ka ti contact pi jing kha ahi jeh chun ama chu kan min pha mei mei hi in. Akhohsah mama jing in. Lhasi hi hi jong le kah lah seh le, nao in lekha sim nam, ti ti nam, ti hon dong jing in. Ahin khohsah mama jing in tunia Gungun in jong na sumil lou ding hin, na u te, na nu na pa te hin na ngailut thei mong mong ahi in. Hijeh chun, Sasang in akhohsahna ho jong hi kitilkhou um kasa in, minu mipa adeh a, tunia kikhom, insung mi ho koma kasei nom chu. Aman ahin kho thusim ahin sei a, thil tampi geldoh thei um chu, iham tile. Sum le pai tampi nei aum in, khosung veng sung a jong, ahinlah chapang, gasot a jong le, phatchom behseh lou ding jong tampi um da poi, akoi chom jong kati pon. Ahin, sot thei chapang tamtah hi, anu apan asot jou lou tampi um kit in, hiti ho hi, tampi hi kamu thei in. Hijeh chun, houbung ahin jong pan alah mo ahipoi. Hetphah lou gam a Nepal gam a missionary a lhaseh a 10,000 sanga, ilanga igam sunga tahlou a kitoh jong le, khosung veng sung sem ihi diu. Natoh tamtah in mu ting uva le khosung veng sunga dia hop som hen, ijakai jong le contribution um thotho ding ahi e. Hijeh chun, eiho le eiho kison tou hitin, eiho le eiho kikhohsah tou ding hin kahin ti kit in ahi. Ka kipana dehset kit chu ipi ham tile, Gungun hi sei bang uvin. Aphatna, alungkhohna ti ho jong nasei uvin ahin, ken kamu dan hi ama hi. Tua kasei phat ho jong hi lunghang kit mai thei tan, nasei phat ti ho ama angainom lou, adeidoh thil ahi in kamu dan hi. Ahin abep ahin, akipah ama dan jong kihe beh lou. Ahin, atoh ding kitoh. Chuchu kadei in, chuchu angaicha ahi. Atoh ding kitoh katina chu aman thing a kasah te hipoi, lekha phatea kisim ding ahi in. Chuchu phatea na kisim in. Mi tampi 50, 60 kun chu ahung kong lolhing ta in ahin. Lekha hin sim. Ga bou hin lah don ahin sim a kasa amu va masa lou ahi kati nom in. Asim kai sot lou ahi. Chuchu avetsah chu asim kai kichi cheh uva lekha aboipi hi ti hi kimu thei. Hijeh chun, khangdong chapang tilkhou ding behseh hijongle minu mipa te hon, chate tilkhou na diuva kadei chu. Alunglut tenten ho phatea sim tete ho chu, tia ilah uva example um tai tia ilah tilkhou na thei hi in, hijeh chun lekha phatea sim na hi ilah kikah le kum khat ho beh um hi ti hi, kum khat jong ding lou mai thei hi. Hitia chu, i kiham bol a le, kum khat kah jong government service kimu jing thei. Kum khat na keh kah lekha phatea sim a le kimu jing thei ti hi proof um tai in hijeh chun, minu mipa te hon, chate ho, ati lai tilkhou diuvin, kahin deisah in ahi. Kakipah in, insung mite ho ahi in, institution, gal le tol jeh in, lhasam tah um ving ting, hijongle, Gungun hung lolhin jal a, coaching lah na het tia hi, keiho ima hijongle, panmun in pi jeh in kakipah uvin, kakipah uve tia kamcheng a gasei mei mei ding chu kanom pouvin, ponsil khat toh gift khat kaga bol nom uvin, institution min in Sir Thangboi le, Doctor Thangboi le Sir Kai in pi pi uve kipah um inte. Gun. Achaina in, chomkhat chomni kaga seipeh nom chu ipi ham tile, gamsunga hin, gal le tol neite ihi jiuvin, thil tampi jong akisei ngam pon, kibol ngam pon ahinla, adin hilai veng sunga hin Saikul gamsunga jong chapang tampi in lolhinna anei tan. Ima vang bol theina chompeh kanei pon ahinla, chapang ngailu tah kasah jiuvin lolhinna jong eijui uvin. Sum le pai chu aum le umlou thupi pon kihou dungjui ahin, chapang lolhinna nom a, ka coaching la nom ho, ikitho khom khom diuvin, kin jong numipa ho masanga kahin sei nom in, campaign ahilou le advertise kabolna hipon, kitho khom u te jong kati bouve, kakipah e. Kipa. Amasapen in, tuni ikin thim u, achaina lam chan hi in puihoi pau Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Tuni ikin thim program inei diu ahin, tolsung houbung Board of Deacon ho, kin thim jouse hi amaho khut a kikoi in, amaho in kilom tah a program ho in chepi jiuvin, amaho chung cheh a kipa thu kahin sei e. Anina in, insung langa pu le be ho in, an neh tui don bou chu mo kapoh u ahin, hichea an neh tui don hin sem lhacha ho jouse chunga jong, insung thalheng in kipa thu kahin sei e. Athumna in, Gollhang Gothang in, Pathen la ngai tah tah ei lahpi thei diuvin, ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Anina in, tua Thangboi, Gunchu proprietor pa in jong, ama tah jong, Gun ngailutna jal a tah tah a, hung lhahpi diuvin ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Aban in Gugun, ani a gangte, chule Gugun aloi agol ho, chule Gugun apute ahin, apa pute ahin, chule insunga kona Gugun dinga apu, api, au, anao ho jouse toh, tolsung houbung mithengte in, tunia lomtah a Pathen insunga kona kipana chu neihung kipapi uva, Pathen loupi tah a idopsang jeh un, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, insunga konin neihung kipapi nau chu lethuhna ding kanei pouvin, program hung kichai teng le koimacha kamhei louva, khut hilan uva, ankong isokhom cheh diu ahi ti hi, anunung pena kahung taona le kahung tepna ahi, kahin tepna nahiuve, kakipah e. Tuni phat program kahin tolna sunga, lunggel lou lamtah a, sao lamtah a kahin tolkhahna, lunghimo tah a um ho jong Pakai mina ngaidam kahin thumin, suhkhel bolkhel ho Pakai mina kingaidam u hite. Tuhin thangvahna la bonchauvin adingkhom u hite. Pakai phattheina neilhauvin, houbung la number 28 hin sakhom u hite. Sah chai chai teng le mipi tou talouva, bonchauva dindan sohkei uva, Pu Jamsing, Sunday School Superintendent pa in phat jouse lhadohna toh, ankong a dinga taona hin neipeh diu ahi. Ngailutna sangpen a eingailu uva, vannoi loupi a um ka Pa Pathen, ka Pathen. O Pakai, nalungsetna kidang tah neichanna tuni kiti nikho jong hi, nangman nachate, gamsung boina hahsatna tamtah um jongle, kachennau khopi sung le chuteng le Pakai houbung sung, veng sung le naneipeh uva tuni phat na, Pakai phat masa a, chuteng le kaneh ding kon uva nacha hatlou tah a, katahna kathum pen le neingaidam kathum phat na, boncha la ding Pathen neibulpeh in tia, tuchan ijat a chu hatchun neihuhbulpeh in Pakai Jesu mina kathum ahi. Lolhinna Pakai a kon ahi, pachanna jong ama kon jeng bou. Hetna chihna lolhinna eipeu hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung miten nalolhinna kakipapi uve. Khosung mite le nagol le napaicheng hon jong, tule hiche kipa nikho inuikhom utin, apat a jong tihen insung a ding, apat a jong tihen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3-na a, nabolna toh chan chu Pakai a pedoh jing un, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi ti.